Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Di awal kalam sigohlom panyang tapeugah haba ukeue, marilah sama-sama geutanyoe tapujoe sidroe Po teu Allah nyang Maha Esa dan Kuasa, nyang mana oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nibak malam nyang berbahagia nyoe sampai an detik nyoe mantong geubri keu geutanyoe keuseuhatan badan dan waras pikeran, sehingga lé geutanyoe ka dapat tabeurkumpol nibak saboh teumpat nyang sangat meubahagia nyoe, deungon tujuan hana laén untuk sama-sama geutanyoe peurayeuk uroe lahé Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian rahmat dan sejahtera ban-saban geutanyoe kirém keu sidroe jandungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena melalui beliaulah agama yang dulunya menyembah berhala, agama yang dulunya menyembah api, agama yang dulunya menyembah Lata dan Uzza, berkat perjuangan beliau dalam batas waktu 23 tahun, beliau berhasil membawa umat daripada kaum jahiliyah kepada agama Islam yang menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, rahmat dan sejahtera kepada al dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Yang pertama-tama, Al-Khalifatul Awwalu li Sayyidina Abi Bakrin Siddiq. Khalifah yang pertama adalah Abu Bakar. Abu Bakar hai mak, sidroe ureuëng nyang carông politik. Bak watée nyan Abu Bakar ithée salah sidroe ureuëng nyang carông politik. Abu Bakar adalah sahabat Rasulullah dan juga yah tuan geuh lé Rasulullah. Teuh aneuëk Rasulullah nyang jeuet keu peurumoh Abu Bakar. Teuh aneuëk Abu Bakar nyang jeuet keu peurumoh Rasulullah, yaitu Siti Aisyah. Kemudian Al-Khalifatus Tsani li Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Khalifah yang kedua adalah Sayyidina Umar. Umar manusia yang paling disiplin. Bukan hanya ngomong di mulut disiplin, tetapi di dalam menjalankan perintah Allah, Sayyidina Umar digelar sebagai orang yang paling disiplin. Sayyidina Umar adalah sahabat Rasulullah dan juga yah tuan geuh lé Rasulullah. Teuh aneuëk Sayyidina Umar nyang jeuet keu peurumoh Rasulullah, yaitu Hafsah. Kemudian Al-Khalifatus Tsalisu li Sayyidina Utsman bin Affan. Khalifah yang keulhée adalah Sayyidina Utsman. Utsman manusia yang paling bersosial. Pat mantong na ureuëng gasien neujak neujak ngieng. Pat mantong na aneuëk yatim piatu neujak neujak bantu. Sayyidina Utsman digelar sebagai orang yang paling bersosial. Sayyidina Utsman adalah sahabat Rasulullah dan juga meulintée geuh lé Rasulullah. Teuh aneuëk Rasulullah nyang jeuet keu peurumoh Sayyidina Utsman. Yang pertama Ruqayyah, wafeuet Ruqayyah kawin ngon Ummi Kalsum. Kemudian Al-Khalifatur Rabi'u li Sayyidina Ali ibni Abi Thalib. Khalifah nyang keupeuet adalah Sayyidina Ali. Ali hai teungku sidroe ureuëng nyang beuhe. Ali hai mak sidroe ureuëng nyang beurani. Beuhe dalam menegakkan kebenaran, berani dalam meruntuhkan kebatilan. Sayyidina Ali adalah sahabat Rasulullah dan juga meulintée geuh lé Rasulullah. Teuh aneuëk Rasulullah nyang jeuet keu peurumoh Sayyidina Ali, yaitu Siti Fatimah. Umi-umi, teungku-teungku sekalian, Rasulullah adalah sosok yang sangat layak untuk dicontoh. Rasulullah hai mak sosok yang sangat layak untuk dipuji. Pakon tapeugah lagée nyan? Yah tuan geuli Nabi, meulintée geuli Nabi ban-bandum jeuet keu sahabat dalam rangka neukeumbangkan agama Islam. Yah tuan geuli Nabi, meulintée geuli Nabi ban-bandum jeuet keu sahabat dalam rangka neupeujuangkan agama Islam. Pakon yah tuan ngon meulintée uroe nyoe di Aceh sama-sama hana seumayang? Pakon yah tuan ngon meulintée uroe nyoe di Aceh sama-sama hana puasa? Sama-sama hana tajak beuet? Dalam bahasa nyang laén, sama-sama tareuleuh syariat nyang geumé lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian rahmat dan keampunan wajar dan pantas kita doakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya Allah melimpahkannya kepada seluruh alim ulama, baik ulama nyang awai, ulama nyang akhé, nyang na sidroe sapat teuk sebagai lampu penerang untuk geutanyoe bersama. Nyang ulôn tuan muliakan, ukeue Al-Mukarram gurée geutanyoe bersama, Abu Abi Walidi Abon nyang hadir nibak malam nyang berbahagia nyoe. Nyang mulia kepada Abu Geuchik, Abu Imum, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet tuha lapan nyang na dalam gampông nyang sangat meutuwah nyoe. Istimewa penghormatan ulôn tuan kepada pemuda, ketua pemuda, nyang mana pada malam nyang berbahagia nyoe berkat kerjasama para pemuda dan ureuëng tuha dan masyarakat nyang na dalam gampông nyoe, sehingga mulai bunoe uroe sampai an malam nyoe acara ka terlaksana. Mudah-mudahan acara geutanyoe malam nyoe beusabe dalam ridha dan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang mulia kepada tokoh-tokoh masyarakat, teristimewa kepada kaum mak dan kaum ayah yang hadir nibak malam yang berbahagia nyoe. Lôn tuan mak, malam nyoe malam kedua di gampông Blang Dalam nyoe. Jameun brôk jih. Mantong masa kon lajang, baru lheueh duek peulami lé. Jameun brôk jih na lôn langkah keunoe masa lheueh banjir teungoh le gempa-gempa susulan. Watée nyan teungoh peugah haba gempa, óh lheueh nyan le lampu. Treb ka. Idong na hana teuingat. Lôn teuingat. Kana geupeuingat. Alhamdulillah, malam nyoe ngon izin daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, lôn kana dalam gampông Blang Dalam. Suasana malam nyoe berbeda. Meunyoe awai lôn jak uroe nyoe ban, meunyoe awai lôn jak nyang ka lheueh ban lheueh banjir, uroe nyoe peukheun banjir di daerah kamoe di Lhoksukon, Aceh Utara. Lôn moto ka lam glé. Bak ya eu bak sawét, sehingga hanjeuet treun, tiba-tiba ék ié. Maka bunoe ék lah moto sewa L300 dari Lhoksukon sutôb moto. Lôn tanyong bak bang supir, "Troh Banda?" "Troh." Lôn ék. Teunyata troh u Lhokseumawe gantoe moto. Hana lôn peugah sapeue, sabab tanyoe mak tupi ateueh ulée, hanjeuet that tapeugah haba. Igantoe moto di Lhokseumawe, ipeugah troh keunoe Banda Aceh, teunyata troh u Bireuen, over lom. Lôn geusuek dada. Bék roh lôn peugah haba. Watée jiphot dari Bireuen keunoe u Beureunuen, lôn tanyong bak bang supir, "Ikah beutôi kajak u Banda?" "Beutôi," kupakon ku, "Lhée goe ka igantoe." Kupeugah lôn malam nyoe kudakwah i Tangse di Blang Dalam, meunyoe hana troh lôn malam nyoe meuribée ureuëng iteunak lôn, kupeugah. Gét kuteunak kah sidroe nyoe. Troh ku. Ha, meunyoe troh bajak. Tinggai troh u Beureunuen bunoe hinan, Maghrib. Teuingat lôn meunyoe lôn ék moto sewa keunoe, teulat lom troh. Maka lôn telepon keuluwarga di Beureunuen. Lôn peugah meunyoe na di teumpat taék u Tangsi saat malam nyoe acara lôn, meunyoe lôn ék moto sewa, lôn takot teulat. Keubeutulan na hadir. Alhamdulillah, nyoe ka na hinoe. Tajak deungon seulamat, tawoe tameulakée bak Allah juga deungon seulamat. Malam nyoe dalam rangka taperingati Maulid. Bunoe uroe ka lheueh takhauri Maulid. Malam nyoe tapeurayeuk, tapeugah seujarah Maulid. Sigohlom leubeh panyang lôn peugah haba ukeue, lôn teumanyong lé sikrek ngon abang-abang nyang na ikeue lôn malam nyoe. Nah, calon pemimpin masa depan. Neuk, ci kalon keunoe that. Na kajak beuet? Na. Peue kitab kabeuet? Masailai, jeuet sit. Masailai pat. Ha, tanyoe ureuëng Aceh meupleue bahasa. Peue kitab? Masailai. Padahai meutuléh Masailal Muhtadi. Neuk, neuk, nyang peugah Masailai bunoe kutanyong sikrek. Soal jika kita ditanyai orang, apa arti Awaluddin itu? Jawab bahwa arti Awaluddin itu nyang Masailai bunoe. Buka. Neuk. Malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Peurtanyaan lôn malam nyoe, lahé Nabi nanggroe peue neuk? Lahé Nabi nanggroe peue? Nyoe bék lé kutanyong bak Abu keuh, bak wakah mantong. Aneuk meutuwah, lahé Nabi nanggroe peue, aneuk? Nanggroe? Nanggroe? Nanggroe Meukah. Itanyong lé ureuëng, Teungku Yusri, droeneuh pat di Aceh Utara atau wilayah Samudra Pasé, gampông droeneuh peue nan? Lôn jaweueb, Simpang Dama. Lahé lôn di Aceh Utara dalam saboh gampông nyang beunama Simpang Dama. Lahé Nabi di nanggroe Meukah, lam gampông peue neuk? Soe jijaweueb? Lahé Nabi di nanggroe Meukah, beutôi hana salah. Lôn tanyong lam gampông peue? Soe jijaweueb? Ék keunoe. Hana. Deungoe beugét, lahé Nabi di nanggroe Meukah dalam saboh gampông nyang beunama Syi'ib Ali. Nyoe nan gampông lahé Nabi. Peue nan gampông lahé Nabi? Syi'ib Ali, dalam kota Meukah. Buka. Ayah Nabi soe nan neuk? Abdullah. Mak Nabi? Aminah. Abu Syik Nabi? Soe? Abdul Muthalib. Peurumoh Abu Syik Nabi? Nyan geutanyoe kheun tateupeue dan itu, Bang. Buka. Abdullah ayah Nabi, perkawinan Abdullah ayah Nabi tanpa proses pacaran. Halo, bro. Para pemuda-pemuda, adu-adu lôn mandum. Geumeukawen Abdullah deungon Aminah tanpa proses pacaran. Hana meuturi ureuëng nyan. Geumeukawen Abdullah deungon Aminah hana mé keunoe keudeh. Geumeukawen Abdullah deungon Aminah hana jak keunoe keudeh. Beda ngon Banglah di Aceh ngon Aminah di Aceh, beda. Itanyoe uroe nyoe pemuda nyang na di nanggroe Aceh mandum teuh. Barô meuturi, barô peugét hubungan, beurani jak cok mé keunoe keudeh ba keunoe keudeh, woe beungoh. Kamoe beureukan watée woe dakwah Teungku sering meurumpok bak jalan. Watée woe dakwah, ya. Meusti tateubiet Beureunuen tawoe Lhoksukon. Sabab meunoe pandangan kamoe, meunyoe memang ié uem meunoe ié uem Teungku. Iduek sinan i likot sagai mikeue, imé honda, nyoe peunoh ié uem, full ié uem meunoe. Sabab meunoe, meunyoe memang peurumoh droe hana meunan. Na teumpat itu. Tapi kareuna nyoe kon peurumoh droe lagée nyan. Andai uroe nyoe tatanyong nyan soe, pasti beurani peugah dan beurani jaweueb nyan kon lakoe. Tapi nyoe nyang teujadi di nanggroe Aceh uroe nyoe akibat peurgaulan bebas, akibat HP Android nyang jeuet internet, maka lagée nyoe lah keujadian di nanggroe Aceh, peurgaulan bebas. Meurangkapo aneuëk, peue aneuëk teungku, peue aneuëk abu, peue aneuëk teungku imum, peue aneuëk geuchik, teuseurah. Nyoe seudang teujadi ré. Maka di saat uroe nyoe ka teujadi hal-hal lagée nyoe, peue teuma nyang peureulée geutanyoe lakukan untuk membatasi, untuk tapeutheun hal-hal lagée nyan bék sampai teunoda sehingga reuloh keuluwarga geutanyoe deungon peurgaulan bebas. Uroe nyoe hai abu, meuáh cakap lôn peugah nyoe, aneuëk miet reutak nyoe meunyoe tajok HP heng ulée deungoe. Lam HP uroe nyoe kan hana kontrol. Lam HP uroe nyoe dumpeue na, watée lôn peugah lagée nyoe, peue teungku salah HP, kan salah HP, salah ureuëng mat HP. Maka di saat ata nyoe ka teujadi kiban cara. Droeneuh mak uroe nyoe musyawarah ngon abu aneuëk miet. Neukheun bak abu aneuëk miet, "Bang, peue?" Kalon bang aneuëk geutanyoe nyang ka rayeuk nyan, bang. Ijak beungoh singoh beungoh barô iwoe. Ijak malam, malam singoh barô iwoe. Ilôn kupeureulée bang aneuëk, beulahé aneuëk nyang saleh, na ureuëng meudoá watée kuwoe bak Allah singoh. Geutanyoe watée lheueh tawoe bak Allah, hai bang, hana soe meudoá meunyoe kon aneuëk kirém keu geutanyoe. Lôn nyang kupeureulée aneuëk nyan beu aneuëk nyang saleh, boh inong boh agam. Neukalon aneuëk nyang ka lahé lagée aneuëk ara katée tu. Nyang kiban cara teuma. Droeneuh bang phon neutaubat, bang neutaubat droe. Droeneuh bang ka tuha, bang, bék lé neupeubuet maksiet. Bék lé neupiep bakong, bék lé neumeu'en sabu-sabu, bék lé neupéh aneuëk batai. Bék lé neupeumeuleb manok, neutaubat, bang. Nyang keuh kiban cara mah. Neulakée amphon bak Allah, bék lé neulakukan atra nyan. Nak jeuet tapeurbaiki rumoh tangga geutanyoe, nak jeuet tabi iéleumé keu aneuëk geutanyoe, nak jeuet tabi contoh para generasi atau aneuëk dan cucoe geutanyoe singoh. Meunyoe droeneuh bang hana neurobah, pajan beurobah bah? Ilôn bang kupeureulée bang droeneuh lakoe beujeuet kumeue, beujeuet keu ceureumen lôn. Lakoe droeneuh lakoe lôn uroe nyoe beuneumé lôn dalam syeuruga bang, nyan nyang kupeureulée bang. Neukalon bang lakoe sideh. Lakoe soe? Ineuk sampoe rumoh geutanyoe awaknyan, lheueh manoe beungoh teutab ijamaah dua idai imum. Ilôn galak ku bang lagée lakoe jih, ka meukawen ngon jih. Ilôn bang teutab ngon droeneuh bang, nyang keuneuk peugah nyoe rumoh tangga geutanyoe tapeurbaiki, kiban cara? Nyang keuh kiban cara ku taubat? Nya, meunyoe ka geutanyong mak cara taubat, neupeugah. Neuteu'oh cara taubat kan? Cara taubat, neuteu'oh kan? Na neupeubuet kah? Bak mak kutanyong. Ibu kah? Enteuk baru kutanyong bak wakah tu. Meunyoe lakoe mak ka geutem taubat, Teungku, Cara tobat. Cara tobat nyang peurtama ilée manoe tobat. Kiban cara kumanoe tobat, cok ié pleh. Niet. Lôn manoe tobat karena Allah Taala, ka abéh. Hana dua rakaat, sabab lam mon. Nyan, cok ié pleh lôn manoe tobat karena Allah Taala. Óh lheueh manoe tobat, seumayang tobat dua, nyang na beda bak sujud sagai. Watée troh bak sujud, nyan hinan lheueh neubaca, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih." Lhée goe lagée biasa, sambong doa laén. Nyan hinan nyang na beda. Droeneuh mak watée sujud putra biasa neukheun. Mak, watée neusujud keudeh, putra biasa neukheun, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih." Nyan meunyoe lagée nyan meunoe geupeugét malaikat, hai. Ma keuh. Bék meunan. "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih." Meuawak Sweden hana lagée nyan, watée awak Aceh jak Sweden, iwoe Sweden, clear basa Aceh, hana meulabô basa Aceh. Itanyoe barô nyang pat Banda Aceh keunan tayak-tayak peukheun na ijak sikula aneuk miet teusiat na taduek inan beulée-beuleuet. Watée woe keunoe ka harôh subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Nyan meunyoe meunan mak hana rôh lom. Kiban si Teungku, alif ipoh in ateueh baréh a. Kan a, meunyoe in, in, meunyoe a, in ipoh in ateueh baréh a. Ba ipoh in ateueh baréh ba. Nyoe alif ipoh in ateueh baréh a. Kan a. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. A'la, a'la, a'la. Bék a'la, a'la. Nah. Ka lheueh tabaca ata nyan lagée biasa, sambong doa laén. Nyan bunoe seumayang tau. Putra tabaca Teungku. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dumna le tabaca dalam sigoe sujud 25 goe. Sigoe sujud. Óh lheueh duek antara dua sujud, sujud lom 25 goe, beudôh rakaat keudua. Óh lheueh teuk watée troh bak sujud, 25, duek antara dua sujud, óh lheueh sujud lom 25, sama dengan 100 goe tabaca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nyan neupeurunoe bak lakoe teuk, neukheun, "Bang, neumeurunoe ju bang, singoh kan, singoh suboh droeneuh dai imum. Lôn keu hawa keu droeneuh dai imum. Droeneuh keu hantom dai imum." Oh, bék ka peugah, ha. Ilôn walau hana tom kudai imum, na kuak beuet jameun 3 buleuen u dayah, 3 buleuen jak beuet. Én imum nyan kudoa. Nyang keu meunyoe doa neudong, hana peue kateh. Ka eunteuk soe dai imum. Jak éh ju keudeh, geubeudôh peurumoh geujak éh. Suboh biet-biet lakoe dai imum. Panas lakoe meunyoe bandeng-bandeng lakoe gob beungéh. Beungéh teubang meunyoe bandeng-bandeng lakoe gob. Bandeng lakoe sijih sabe jamaah dua. Beungéh ureueng agam. Suboh geudong di imum, geu-eu peurumoh, "Hei, keunoe." Geudong. Dong beugok, ah. Bék peugah-peugah haba likot. Ngon soe peugah haba, sidroe likot. Ka siap? Ka. Teukeubi teuk lakoe. Allahu Akbar. Peurumoh likot. Allahu Akbar. Hai ureueng inong. Pane mungken ureueng inong ngon ureueng agam. Bismillahirrahmanirrahim. Lakoe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Beres lakoe. Waladdallin. Peurumoh lagèe. Amin. Keuadaan kok leupie. Nyoe lagèe nyoe leupie, pulang suboh. Kok leupie keuadaan. Ka lheueh rukuk-rukuk, ka lheueh sujud-sujud keudeh. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Lakoe beungèh geumeutang, geubalek keu peurumoh. Pulang. Bak. Beugaleng gusri beuklam geuyue wirid. Wirid peue? Karena geutanyoe bang kan peureulèe beulahé aneuk nyang saleh. Nyan keuh kiban. Geupeugah lé gusri geuyue wirid doa Nabi Ibrahim. Neutu'oh mak kan? Doa Nabi Ibrahim. Ka tuwoe neuh. Neupeugah aju hana jeuet neuh. Wirid. Kiban cara teungku? Rabbi habli minas sholihin. Nyan neubaca. Rabbi habli minas sholihin. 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 Ya Allah, neubri Allah keu lôn aneuk nyang soleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Rabbi habli minas sholihin. Lakèe meu'ah mak, lam kawan na nyang teungoh meunoe. Meunyoe hana beubagah. Meusinyoe gohlom beubagah. Hai mak, geutanyoe bèk ipeungeut lé ureueng tuha jih, kareuna ureueng tuha nyang geudong ngon peurumoh geudong bak baliho geupeugah jaroe meunoe. Cukup dua anak saja. Bu. Nyan meunoe geupeugah. Nabi geuyue aneuk beujai-jai. Nabi geuyue aneuk beuleu-leu mak. Dum na le teungku beuna aneuk miet 12 sapoe. Nabi galak geubeuleu umat. Nabi singoh keuneuk beubandeng umat droe ngon umat-umat nyang laén, bangga keu lé Nabi singoh le umat. Nyang keujeuet geutanyoe geuyue meuleu aneuk. Nyoe aneuk, aneuk. Rhot lam mon sineuk. Ipo itron-tron sineuk, habéh. Ma meunyoe na aneuk meu-12 aneuk, tum ipo itron-tron, tumpang keu ieng, kapok lom, 14 teuk ipa. Nyan baca. Peue tabaca teungku? Rabbi habli minas sholihin. Ya Allah, neubri ya Allah keu lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Balek keu lakoe lom. Pulang. Doa bah. Hana kudoa. Geupeugah lé Teungku Sri hana jeuet basa Arab, basa Aceh jeuet cit. Beuet jaroe. Beungéh watée meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Memang lôn paléh, ya Allah. Nyang puwoe sabu-sabu keunoe u blang dalam buet lôn, ya Allah. Nyang reuloh aneuk muda gampông blang dalam nyoe buet lôn, ya Allah. Memang lôn paléh kuteupeue, ya Allah, paléh kuteupeue. Tapi nyoe, ya Allah, ka kutobat, ya Allah, neuteurimong, ya Allah, tobat lôn, neupeuamphon, ya Allah, desya lôn, ya Allah. Aneuk lôn nyang ka lahé nyan, ya Allah, hana kutu'oh pike lé, nyang ka SMA nyan ka reuloh, ya Allah. Oh, mirah siblah, kuneng siblah icét, ya Allah. Bak teungoh ulée ipeuceunggak meunan meuteu'oh, ateueng blang na iléh bui. Hana keudong pike lé, ya Allah, neubi ya Allah keu lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh bak Allah singoh ya Allah, beuna ureuëng meudoa keu lôn ya Allah. Neuteurimong ya Allah taubat lôn ya Allah, beulahé aneuk nyang saleh ya Allah. Amin. Peurumoh. Geu-eu peurumoh ka meuri hoyong meunan teungeut suboh. Meuri meunan teungeut meuhayôn. Geu-eu lakoe geumeudoa lom. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Neubi ya Allah beulewat sigoe teuk mantong barang nyoe ya Allah. Meunyoe lewat sigoe teuk, kumeukawen saboh teuk ya Allah. Amin. Peurumoh likot. Na yo neumak meuseulakoe geumeukawen saboh teuk? Yeh. Nam peue yo. Raseuki ka geuatô mandum lé Allah. Umu geutanyoe 75 thon, han leubeh. Raseuki lagée nyan cit. Raseuki ukoran umu 75 thon. Nyoe na raseuki di geutanyoe meuseu 1 M. 1 miliar. Ukoran 75 thon geupeuabéh mandum keunan. Abéh raseuki woe bak Allah. Peue ya teuh? Hei. Bubé. Boleh koh nyang bék tapeugah keunan. Enteuk tapeugah. Meunyoe teuingat teuh. Sabab asai tapeugah keu ureueng inong, tapeugah keunan ureueng inong susah keuh. Padahai nyang bagaih tamong syeuruga ureueng inong. Nyang bagaih tamong syeuruga ureueng inong, ureueng inong teuh. Ha, kupeugah inoe, droeneuh mak na galak tamong syeuruga? Ci beuet jaroe ureueng inong nyang hawa tamong syeuruga, ci beuet jaroe. Keuneuk meudoa malam nyoe, keuneuk meudoa. Ci beuet jaroe mak, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Malam nyoe neusaksikan lé Droeneuh, ya Allah. Nyoe ureueng inong, ureueng inong nyang ka hadir keunoe, ya Allah, nyang beuet-beuet jaroe, ya Allah. Nyan ureueng inong nyang hawa keu syeuruga, ya Allah. Nyang hana beuet jaroe nyan hom, ya Allah." Droeneuh mak hana susah tamong syeuruga, cukôp mudah. Hana hék ureueng inong tamong syeuruga, bagaih. Kiban cara teungku? Ha, nyang ka geumé nyan, nyan tiek. Ha, cok ju péng ôn 20 sapo tiek keunan. Putra nyan. Oh, kueh, beusarap syeuruga. Oh, buka. Ha, buka. Buka kalon keunoe lom. Kalon keunoe lom. Bah meunan kueh lé. Ya bék kabuek, sabab nyoe asai ka troh eumpeuen ka kabuek. Ya bék kabuek. Ureueng inong mudah tamong syeuruga hai mak. Nyang peurtama, ikhlas dan ridha lakoe meukawen dua, ka abéh. Oh, han ék lagée nyan, ka keuh bék ceurita kata nyan. Na cara lom ureueng inong beubagaih tamong syeuruga, cukôp le jalan. Bék fokus bak nyoe beu-ikhlas lakoe meukawen dua, lakoe meukawen dua. Kon nyan masalah. Na cara laén lom mak nyang leubeh indah. Hana meucéh lakoe ikhlas meukawen dua, kon nyan. Kiban cara teungku, peugah haba ngon lakoe beugét. Neupeugah haba ngon lakoe mak bék teumpang keu ié. Ladôm ka na ureueng inong geudong bak pintoe sab. Geutunyok di lakoe. Ho! Keuneuk jak jép espresso. Droeneuh tiep malam teubiet. Ubena péng ka abéh buet droeneuh jak poh 1 malam neuwoe poh 6 beungoh. Aneuk miet singoh hana péng ngon jak sikula. Malam nyoe han jijak, tamong. Macam-macam di droeneuh. Lakoe geukeundok lakoe. Tamong. Neukalon lakoe sijih hana teubiet-teubiet. Péng meusapat aneuk miet le kan gara-gara hana teubiet. Droeneuh tiep malam teubiet, malam nyoe han jiteubiet, ilôn kupeureulée keu droeneuh. Tamong. Nyoe kan Kon inong laén nyoe, turi nyoe, inong blang dalam, neuteupeue. Tako kundo. Latih peurumoh. Ya, geukeulong. Rupa jih meunyoe keumusu raya gatrek. Nyan kon ya, hai bangai, kon ya. Dan geusimike lakoe patoh kusoh beumpacak sigoe soh. Padahai mak nyang neupeugah nyan beutôi, tapi cara peugah salah. Seandai jih cara peugah beuleumbut, Allah Taala seunang geutuléh droeneuh asoe syeuruga. Kiban cara peugah? Di saat lakoe ka geuneuk teubiet, "Mak, bak keueng, Mak." "Abah." Puih. Hana jak. Ku mita kupi. Meunyoe neujak kan bèk trép neuwoe. Beuh. Pakat. Lôn, ya kupocong. Kan gèt mesra dengan suami. Geutuléh asoe syeuruga. Ridha Allah, ridha suami, ridha Allah Taala. Ridha Allah Taala, asoe syeuruga. Cara sagai. Hana hék. Enteuk kan meunyoe ka troh bak keudè dangse neubloe Indomie pakèk boh manok saboh beuh. Indomie pakèk boh manok, pane trép geuwoe nak keumang. Cara saja. Nyang keujeuet droeneuh, mak. Hana susah, hana susah. Nyang susah tamong syeuruga soe? Kamoe lakoe. Lakoe lheueh geutanggong jaweueb droe, geutanggong jaweueb peurumoh, geutanggong jaweueb aneuk. Singoh geutanggong jaweueb di hadapan Allah. Peurumoh hana. Hana lé peurumoh nyoe mé tanggong jaweueb lakoe. Hana. Kamoe lakoe nyang hék, nyang keujeuet peugah haba ngon lakoe beusopan. Peulagak droe keu lakoe. Watèe lakoe ka geuwoe kira-kira poh 6 seupôt geuwoe lakoe, peulagak droe nama. Nyoe malam nyoe kan teupeue, kan teupeue. Singoh aju poh 6 seupôt peulagak droe. Meuseu lakoe geujak beungoh poh 5 seupôt baru geuwoe. Idon magun-magun nyoe peugah aneuk jih, karab poh 6. Ata geupah lingku sri beuklam asoe syeuruga. Nyang sinan magun sidroe nyoe. Lheueh neumagun-magun, inan neucok ié neupeuduek di meja, ié kupi saboh, ié teh saboh, peuduek inan di meja. Ateueh poh 6 geuwoe lakoe teh nyang keujép-keujép. Droeneuh ka lheueh manoe lip, ka lheueh neuboh beudak, ka lheueh neuboh. Deungon tujuan peulagak droe keu lakoe nak bagah tamong syeuruga. Ridha suami, ridha Allah Taala, ridha Allah Taala bagah tamong syeuruga. Peulagak droe keu lakoe. Kan ikeue rumoh duek lé manoe ka. Nyoe ladôm ureueng inong ilok sukon hideh, ilok sukon di blang dalam gèt mandum ureueng. Lheueh manoe seupôt ikeue rumoh duek, asai lewat ureueng agam. Nyang geuyue duek i rumoh, i dalam rumoh. Poh 6 lakoe, poh 6 ka troh geuwoe lakoe, geututup pintoe, droeneuh dalam, beudak ka lheueh neuboh, lip ka lheueh neuboh, droeneuh cukôp lagak. Kôm. Ban neubuka pintoe. Teukeujot lakoe. "Eh, ha? Hana kupreh droeneuh. Adam raka kah?" Lheueh geupeugah lé Teungku Sri beuklam. "Ha? Oh, dah. Eh, tamong. Eh, tapi dah. Ah, negara. Seunang lakoe, seunang Allah Taala, seunang Allah Taala, bagah tamong syurga. Kehidupan Abdullah dengan Aminah indah. Kehidupan Abdullah dengan Aminah bahagia lam rumah tangga. Bahkan Aminah sangat mengerti kepada Abdullah. Kecintaan Aminah kepada Abdullah luar biasa. Sehingga watée Aminah ka meungandong, Aminah meungandong. Padum buleuen Aminah meungandong? Padum buleuen? Padum buleuen droeneuh mak biasa meungandong? Na dong ka meungandong awak kah? Padum buleuen Aminah meungandong, Abdullah neuwoe bak Allah? Padum buleuen? Pane seureutoh. Padum buleuen, mak? Yoh 2 buleuen, meunan neukheun dalam kitab, umur Muhammad nyan meuhat neukandong lé ma. Abdullah ayah, bak Allah ka neubeurangkat, nanggroe akhirat lé meuhat ayah neubungka. Meunan riwayat lam kitab wajéb peucaya. Padum buleuen? 2 buleuen Aminah meungandong, Abdullah neuwoe bak Allah. Na seudeh, mak? Seudeh. Aminah na seudeh? Hana. Pakon Aminah hana seudeh? Lam tiep-tiep buleuen hana lheueh na soe peuingat. Rasul dum meuhat tiep saat keunan troh teuka. Bék taingat lé keu ureuëng nyang ka beurangkat, ka hadarat, ka troh hat Nyang Maha Esa. Yoh nyan Aminah lé bagaih muwoe seumangat. Hana susah Aminah. Pakon Aminah hana susah, lam tiep-tiep buleuen na soe peuingat. Aminah gata bék susah, Aminah gata bék gundah. Treun roh Nabi Adam, Aminah gata bék susah. Nyang gata kandong nyan adalah nabi akhé zameun. Hana susah Aminah. Itanyoe susah ada pakon? Kadang-kadang nyang takandong barang rampasan, susah. Watée lahé aneuk miet, ha, tuho meuyah pih. Teukhém hi awak blang dalam. Peugah haba hi awak blang thot. Tupo nyoe. Tapi Aminah hana susah. Indah kehidupan Aminah dengan Abdullah. Buka, gisa lom keudeh lé ta. Ka lheueh bunoe geumeudoa. Putra geumeudoa ka lheueh geuwirit. Ka lheueh geuwirit bunoe peukheun jih. Geutanyoe peureulée beulahé aneuëk nyang saleh bunoe, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Sehingga lakoe ka geutaubat. Nyang tapeugah phon bunoe, bék gadôh ata nyan. Ka lheueh geutaubat, ka lheueh geuibadah. Sehingga watée geumagun lé ureuëng inong, sabe-sabe geubaca, "Rabbi habli minas shalihin." Ilakoe gak keumawe, "Rabbi habli minas shalihin." Neubri, ya Allah, beu keu lôn aneuëk nyang saleh. Hamil ureuëng inong. Watée ka lahé aneuëk nyan, aneuëk nyang geuharab bunoe beujeuet keu aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Lahé aneuëk nyan. Geuazan. Lahé taazan. Azan pat teuh, peue lam punyueng uneuen, peue rot punyueng uneuen. Sabab nyan na dua, sabab ureuëng le muphom bunoe. Meunyoe ka lahé aneuëk geuyue azan lam punyueng uneuen, geuyue kamat lam punyueng wie. Nyang geupeugah kan meunan watée geupeugah lé gurée, watée lahé aneuëk miet geuyue azan blah punyueng uneuen, geuyue kamat blah punyueng wie. Nyang beutôi tan. Sabab jih iéleumé fikah teungku luwah. Iéleumé fikah nyoe maté teubat tabeuet habéh. Contoh tapeugah, meuseu meunoe tapeugah. Nyoe contoh. Hinoe di blang dalam watée pesta biasa keu khauri geutagun gulée boh pisang. Contoh. Keubeutulan hana boh pisang geutagun bak pisang. Hideh i Blang Dot biasa keu gulée boh panah. Keubeutulan hana boh panah, na reuncana tagun bak panah? Lôn kucok cuntoh hideh di Blang Dalam, awaknyan hana boh tagun bak. Meunyoe lagée nyan huköm reuloh. Geuyue azan blah punyueng uneuen, geuyue kamat blah punyueng wie, keu lam punyueng. Ladôm lakoe salah jiazan. Bah lahé aneuëk, ka lahé aneuëk, geukheun lé ayah tuan. Abang, tatamong dalam, sinyak ka lahé. Tamong lakoe. Abang, aneuëk phon, azan aneuëk. Azan Abu, azan. Azan Abu, azan. Jinoe Abu, kon suboh, enteuk, jinoe, jinoe. Hai si hantom deungoe pih. Watée azan barokon itôb punyueng bak keudée kupi duek. Pat lahé aneuëk iyue azan. Telepon ngon ni. Phon bak geuh. Nyoe ka bang nyoe bak galon kuak bumi. Kawoe keunoe Blang Dalam dah. Peue na bang? Aneuëk miet ka lahé. Manök droe lahé peue urusan ngon lôn bang? Keu ka azan dah. Keu na droeneuh bang, bék kapeugah nyan hana kudeungoe. Kupeurunoe mantong bang. Kiban. Allahu Akbar dua goe. Óh lheueh nyan asyhadu an la ilaha illallah dua goe. Weh dua goe ju, na peue neukheun ju dua goe ju. Pat teuh kuazan, na azan blah uneuen, rot punyueng. Meunan. Óh lheueh nyan teuk neukamat blah wie. Cok aneuk miet, mé keunoe. Jiazan laju jih. Teuntang punyueng, u dalam punyueng nyan musoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Poh, maté aneuk miet. Heuak jantong. Kan meunan nyang geuyue. Biasa mantong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Biasa. Ka lheueh taazan blah punyueng uneuen, takamat blah punyueng wie. Ho tamé lom, pasoe lam ayôn. Hinoe peue geukheun mak? Nyang kamoe deh hayôn. Hinoe peue geukheun? Hayôn. Hayôn. Hayôn kan? Sabab meunoe na bahasa Aceh Utara ngon bahasa inoe na jiôh beda kalon. Na kudakwah daerah Pidie blah deh jalan, daerah peukheun, daerah Grong-Grong u dalam keudeh. Hideh hanjeuet kheun bheb. I kamoe bheb ata nyoe di Aceh Utara, ho nyang meujak bheb meukheun? Nyoe ata nyoe, i kamoe bheb ideh meukheun Aceh Utara. Watée kudakwah daerah nyang keudeh lam, watée kukheun bheb beungéh ureuëng inong. Watée kutreun geupeugah lé panitia, "Teungku, keu bèk neukheun bheb lé." Pakon? I kamoe nyan bahasa kamoe Aceh Utara bheb. Aneuk miet hana ulée bheb ikheun. Keu hinoe keu meunan. Inoe beurani. Nyang keujeuet meunyoe bak kamoe deh watée peuéh aneuk miet u dalam lam ayôn, hideh ayôn nyoe, nyang jih-jih meunoe. Hinoe peue keuh? Ayôn. Nyan watée cok aneuk miet tapeuéh lam ayôn, tujuan aneuk nyan beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Peue atra tabaca seulaweuet. Contoh bak Rasulullah. Lahé Nabi geutanyoe geucok lé Abdul Muttalib. Ho geumé geujak peutawaf keulileng Ka'bah. Peue atra geubaca? Shalla alaikallahu ya Adnani. Ya Mustafa ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulamat thayyibal ardani. Geutanyoe watée lahé aneuk miet uroe nyoe cok lam ayôn seulaweuet. Contoh. Mat bak hayeu. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Seulaweuet. Teungku. Ilôn nyang na kukheun-kheun Teungku lagu dike awak nyoe, dike aneuk miet gampông, kudeungoe-deungoe kukheun-kheun laju. Jeuet. Asai beugöt. Syukur dan puja keu sidroe Tuhan, seulaweuet sajan keu Rasulullah. Lahirkan Nabi malam seulahnya Rabiul Awal tanggal 12. Lahirkan Nabi malam seulahnya Rabiul Awal tanggal 12. Allahu khaliquna, Allah razikuna, Allah khaliquna, Allah razikuna, Allahu khaliquna, Allah razikuna, Allah khaliquna, Allah razikuna. Bèk hah, Bah. Nah. Seulaweuet bèk tuwoe. Geuwoe lakoe poh 3 malam, geukheun lakoe, geu-eu peurumoh hana ék-ék. Kan biasa mak tanyoe aneuk miet hék lé, hék lé meunan. Geuwoe lakoe poh 3 malam, geumeu'en chip bunoe keuh deh. Chip, chip bukoi mai. Geuwoe geumeu'en chip poh 3 malam, geututup pintoe. Dek, dek geukheun poh 3 malam kok itrom. Dek, adek. Poh 3 malam kok. Buka pintoe. Hana adek éh lom. Hana ku éh. Ka bunoe ka sinyak hana teungeut ku hai, lôn kok teungeut ku. Badan kok kuweuet, asai ku meusadeue sinyak jagai. Bu ka lheueh. Buka bunoe. Lôn hana ku éh. Boya éh keudeh. Man sinyak, bah lôn ayue. Man doa, kudoa. Hinoe mantong ku éh. Cok bantai di lakoe. Kok gak kai. Poh 3 malam woe. Cok bantai geupeu éh, na éh peurumoh. Toh sinyak keu lôn. Ha. Neubahayo, neujok peue nyang jeuet neukheun, neujok sinyak beuteungeut. Kok mumang kok. Éh. Geumeulayie teuk lakoe. Gata hai aneuk. Geungieng nyang ipeurumoh. Bang, nyan droeneuh. Bungong ban lahé. Beuna tapike keu jasa poma ayah ngon poma. Bang, kucok ié. Cok, cok ié geujép dua ni. Ha, gajép ié lé. Ta kursi mu apa? Kursi apa? Ka, oh na ka? Oh na ka? Ah, kali geujép ié. Geupah yue lom. Gata hai aneuk bungong ban lahé, seuni juak até ayah ngon bunda. Uroe ngon malam geudoe tasabe, aneuk boh até sibi jéh mata. aneuk boh até si bijéh mata. Tahe peurumoh, gubli, mublek-blek aneuk mata peurumoh. Bang, beureukan droen hana lagèe nyan. Ii, bang, lôn keu cinta ku. Keu lôn hana kuat peuleumah-peuleumah, ya, geuleuko. Bang, lanjut. Bang, lôn hana teungeut kulé, tapi ka seunang. Badan-badan ku puléh. Puléh mang, meunyoe lakoe lagèe nyan puléh. Bang, neuhayôn julom, neueu sinyak pisang kapah. Basabong jamok, hai aneuk poma meulet-let, basabong pijet, hai intan poma meujaga. Uroe ngon malam geupapah geuratéb-ratéb, sinyak beujipet lam ayôn poma meududa. Han teungeut mata meujaga bak tem-tem lawét, tuboh nyang sakét di poma hana geukira, sayang-sayang keu gata. Gata hai aneuk bungong ban lahé, seuni jok até ayah ngon bunda. Uroe ngon malam geudoda sabe, aneuk boh até si bijéh mata, aneuk boh até si bijéh mata. Na seunang neumak meunyoe na lakoe lagèe nyan. Nyang keu boga. Watèe aneuk nyan, aneuk nyang taprogram bunoe beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, nyoe kana reutak ie keulong, meuseue kana umu 6 thon. Ho tamé? Beungoh bak sikula. Iwoe sikula seupôt ho tamé? Bak beuet. Mé bak teungku, nak geutanom ileumèe agama. Nyan meunyoe ayah hana muphom. Ayah umpama hana geuteu'oh ileumèe agama, peukheun ileumèe agama, padahai nyang wajéb bi ileumèe keu aneuk adalah ayah. Halo? Nyang wajéb bi ileumèe keu aneuk adalah ayah, nyang wajéb bi ileumèe keu peurumoh adalah lakoe. Di saat ayah uroe nyoe hana mampu geubi ileumèe keu aneuk, di saat lakoe uroe nyoe hana mampu geubi ileumèe keu peurumoh, mita ureueng gaji teungku yue peubeuet aneuk ngon peurumoh. Gaji, hei, gaji. Ka meunan-meunan. Nyang wajéb bi ileumèe keu aneuk, kuulang sigoe teuk, nyang wajéb bi ileumèe keu aneuk adalah ayah. Nyang wajéb bi ileumèe keu peurumoh adalah lakoe. Di saat lakoe hana mampu geubi ileumèe keu peurumoh, di saat ayah hana mampu geubi ileumèe keu aneuk, mita teungku, gaji teungku, yue peubeuet peurumoh ngon aneuk. Meuhan han glah geutanyoe ngon Allah Taala. Han glah ngon. Teungku uroe nyoe na geucok péng geuseumeubeuet? Ci jaweueb that. Hai mak, na geucok péng lé teungku geupeubeuet aneuk droeneuh? Paleng-paleng geulakèe péng listrik. Nyan pih meupèp-pèp ma siuroe seupôt. Nyan hana talakèe gaji teungku. Ilôn nyoe buet lé deh lôn peubeuet aneuk miet reutak nyoe hai untuk tes keusabaran. Tes keusabaran reutak aneuk miet nyoe tapeubeuet. Tes keusabaran, lewat ngon aneuk miet nyoe. Meunyoe nyoe model ka lewat ngon ureueng chik hana urusan. Tapi sidroe ku le hana lewat ngon aneuk miet. Nyoe reutak nyoe ikeue. Sabab 'oh jak beuet hai mak, 'oh jak beuet aneuk droeneuh, kana kai droe mantong imè u balè. Ka. Akai yah. Akai Abu Syik, itreun bak jih u balè imè. I teungku sidroe cuma lé aneuk miet na 80. Neuci bayangkan jak. Nyang wajéb bak droeneuh, neubaji, neugaji ureueng seumeubeuet, tapi hana geulakèe gaji. Geulakèe péng minyeuk. Meupèp-pèp droeneuh siga minggu, teungku ka geupeugöt proyek di balè. Ék leubo neuh. Teunak teungku. Teungku lom bak keudè kupi. Peurumoh geupeubeuet lé teungku. Aneuk geupeubeuet lé teungku tanpa geulakèe gaji lé teungku. Beudôh lakoe teunak teungku bak keudè kupi. Na paléh manusia? Ei, na paléh? Paléh lah. Nyang wajéb lakoe, nyang wajéb ayah, teungku hana geulakèe gaji mak. Ija aneuk miet jeuet malèe keudéh, kamoe han jeuet meucukéh bacut pih, sabab na beurlaku uroe nyoe meulanggar HAM. I teungku uroe nyoe hana geudong peubeuet aneuk miet, oh icok meuseu ka kabuet. Ka igrob ikheun lé ngon teungku, ipak ka igrob-grob teungku. Paleng-paleng i teungku sira geupajoh bu pingan bak jaroe. Geujak dari rumoh balée. "Hei! Hei!" Pingan bak jaroe geudeungoe pajoh bu. "Nyoe kan basa ingko," kheun i teungku. "Nyoe balée. Bèk kam paké, bèk kam grob-grob pajoh bu dua noe," kheun i teungku. Pingan bak jaroe. Trok balée kheun lé aneuk miet, "Teungku, teungku, teungku, nyan eungkôt masén ka teugeulang bak teungoh." He. Geucok tindakan i teungku sigoe tuam geusôh. Hana keunong geugeureutak, oh noe pré ngon idong. Geuteupeue i teungku, meunyoe troh, gém aneuk miet. Hana geupeutroh i teungku, geugeureutak. Aneuk miet malée, woi peugah bak ayah. "Ayah! Ayah!" "Peue?" "Geusôh i teungku. Ubé raya basongku." Padahai bunoe hana troh, geugeureutak i teungku bèk biasa. Geugeureutak hana troh. Aneuk miet malée sabab ikheun lé ngon, "Hore," "Hore," ikheun lé ngon. Malée aneuk miet. "Ilôn han kupeubeuet lé keunan. Han kupeubeuet lé, Ayah. Ayah, geusôh i teungku, han kupeubeuet lé." "Geusôh aneuk, geusôh, Ayah, geusôh." Ayah ureueng 87. Meuteu'oh na selek bu saja nyoe. Baleuh geutreun meutai geumpang lam gunong jih, di gak meunoe selek bu 2 thon, geutreun keunoe gak geureutak teungku icong balée. Sabab geupike teungku hana jeuet teupeu. Geujak aju gobnyan geudong icong balée. "Teungku, treun keunoe that." Meunyoe teungku ureueng tuha, oke lah, tungkat geumat, geusuek keudeh. Geutreun icong balée. "Peue, Bang?" "Keupeue neusôh sinyak lôn?" "Hana kusôh, Bah." "Ipeugah peue neusôh?" "Ipeugah kusôh, tapi hana, Bah." "Droeneuh bèk macam-macam." "Hana, Bang, inoe simacam, seumeubeuet, Bah." "Kan na neubi bu keu aneuk lôn." "Kan na neubi bu, nyan ileumèe nyang ka geubi, hana deuh lé pap nyan." Meunyoe bak teungku darah hana peugön darah, treun meunan, sa darah. Meusti bak droe ku kujak. "Teungku, neutreun keunoe that." "Ikei kan kutreun mak beucong, kugrob." Putra, Bah. Meunyoe kira-kira ngon aneuk droe masalah, masalah dua, cok aneuk miet puwoe rumoh, krut ôk, boh gumok, pasok pasat. Kon mudah seumeubeuet aneuk miet. Nyan mak singoh di saat aneuk geutanyoe singoh ka jak beuet, arah beugöt. Beungoh jak bak sikula seupôt jak beuet. Tamat SD tanyong bak aneuk, "Neuk, lôn baroe jih aneuk, oh, kumeudoa ngon abu keu aneuk, kumeudoa beulahé aneuk nyang saleh. Na ureueng meudoa bak kuwoe, watèe kuwoe bak Allah aneuk meudoa. Uroe nyoe ka lahé kah aneuk. Aneuk, ka jak u dayah keudeh kah aneuk." "Mak, lôn mak meunyoe tamat SD mak kusambong SMP lé saat teuk. Óh lheueh SMP mak lôn kujak u dayah, tapi bèk toe mak." "Dayah toe aneuk?" "Lôn mak Labuhan Haji." "Hana masalah aneuk. Peue Labuhan Haji, u Madinah pih jeuet kajak. Hana ubu aneuk. Nyang penting kah kajak beuet aneuk meudoa. Nyan nyang kuharap aneuk." Göt. Tamat SMP aneuk bunoe ijak u dayah. Pat ibeuet Labuhan Haji. 15 thon ibeuet Labuhan Haji, 20 thon ibeuet Labuhan Haji, iwoe keunoe ipeudong dayah. 15 thon ibeuet Labuhan Haji, 20 thon ibeuet Labuhan Haji, meuninggai ureuëng chik, jih daimu. Jih meudoa keu ureuëng chik. Itanyoe uroe nyoe mak ya watée tajok aneuëk u dayah ya takot hana masa depan. Takot hana peue ipajoh, pulang mi piya lé-lé ureuëng sampai rumoh bék kajok aneuëk u dayah singoh hana peue ipajoh. Meunyoe na doa neujoh na seudeukah, meunyoe hana tan, ék leubo. Ureuëng meunyoe na aneuëk lam dayah, ma ngon yah tamong syeuruga. Nyoe ingat haba lôn. Na aneuëk lam dayah, na ibeuet aneuëk lam dayah, boh i Blang Bladeh, boh i Mudi, boh i Lhok Nibong, boh Labuhan Haji, teuseurah. Na aneuëk tinggai lam dayah meu-15 thon, nyan ma ngon yah asoe syeuruga. Nyan nyang peutimang ureuëng chik, nyang peutamong ureuëng chik singoh dalam syeuruga. Itanyoe uroe nyoe watée lahé aneuëk piléh. Bah lahé aneuëk meuseu putéh kuneng raya panyang aneuëk miet. Kheun bak abu, "Ayah, aneuëk tanyoe kok gron." Man, polisi. Keu polisi hawa geuh. Hana masalah meunyoe polisi taat keu Allah Taala. Ipatéh haba Rasulullah, ipatéh ya keu ulama, segala macam ipeubuet, hana masalah. Nyoe polisi saboh macam. Prip! Ka lewat nyoe. Pikir. SIM. SIM. Sang-sang watée dek geutanyoe, Honda geutanyoe tayah jih bloe. Padahai dak mikheun, "Pak, na SIM, Pak." Nyan geutanyoe, pampah péng-péng rukok-rukok tajok keu jih. "Na SIM, Pak?" "Na, Dek." "Coba. Peunten na, Pak?" "Peunten nyan bék lheueh angén na." "Na, meuhana jeuet duek." Hai nyang lagée nyan, nyang lagée nyan. Ilôn keuluwarga lôn ramé peuleusi ngku. Nyang lagée nyan. Tapi alhamdulillah, peuleusi Aceh le nyang keu. Peuleusi Aceh ningku le nyang malém. Bék neupiké droeneuh peuleusi hana malém, peuleusi na nyang malém. Bahkan peuleusi uroe nyoe na nyang puasa Senin Hameh, na nyang khutubah. Kan mandum. Kan mandum sisam. Kodim uroe nyoe ilok seumue baca khutubah. Ilong watée kudeungoe jih peugah haba, "Uma, Kodim nyoe bereh goe." Na Kodim inoe. Ye khutubah. Pat aku. Tapi Kodim ilok seumue ie khutubah. Suboh jak seumayang suboh bak masjid Islamic Center lok seumue. Imé aneuk buah hai. Ikheun lam meunyoe kon geutanyoe peuramé meuseujid, soe peuramé? Geutanyoe uroe nyoe jabatan siat sagai nyan Kodim keuh. Lahé aneuk keudua, inong meusi. Uma. Nyoe keu perawat. Hana masalah. Tukang peulahé aneuk gob, hana uboh. Lahé nyang keulhèe, juléng bacut. Nyoe u dayah kami. Nyang juléng juga oke. Hana bubuih, i kamoe mandum teurimong. Peue nyang juléng, nyang buta na. Hana masalah. Ibeudah Teungku Juléng nyan geujak beuet Labuhan Haji, hana soe meupeureumeun pi gampông. Yah ngon ma laloe ngon peulisi jih, yah ngon ma laloe ngon perawat jih, keu aneuk nyang juléng ipat Labuhan Haji meupéng hana geukirém. Meudeuh aneuk nyan hana rhoh saho pih. I Teungku Juléng nyan geuatu upah keumukoh keudroe geuh. Tapi hana beungéh keu ureuëng chik, geumeudoa lom, "Neupeuamphon ya Allah dosa ureuëng chik lôn, neupeuamphon ya Allah ureuëng chik lôn ka lheueh geupeulahé lôn ya Allah." Teungku Juléng ideh. Ima ginoe hana meugoe péng. Malém Teungku Juleng nyan geuwoe dari Labuhan Haji, geuwoe keu Peudong Dayah inoe Blang Dalam, ubé dayah, dayah. Seupôt cukôp jai namiet beuet. Na namiet beuet seupôt meu-500, meu-1000, meu-500, rot déh meu-200, rot noe meu-200. Teungku Juleng geuduek bak teungoh. Geuduek. Aneuk miet miseue hai jeuet peugah bah. Geuduek Teungku Juleng. Watèe aneuk miet dipeugah haba, kheun bak ngon, bèk kapeugah haba, ka eu mata teungku ho. Nyan peue keulebihan, peue keukurangan nyan? Keulebihan geubri lé Allah. Meunan, mak. Nyan di saat aneuk geutanyoe ka berhasil tadidik beureukat tawirid beurokon Rabbi habli minas sholihin. Aneuk uroe nyoe ka jak beuet jih ka malém, maté geutanyoe jih nyang daimu. Peulisi jih ho bunoe, iboh-boh péng lam amplop, jih si untuk bagi. Jih si. Jih daimu. Jih lakèe meu'ah. Tu aneuk nyang hana that geupakoe bunoe di Labuhan Haji. Geubalek Teungku Juleng keudéh u dayah, tiep lheueh seumayang sabe geumeudoa. Rabbighfirli. Teungku Juleng meudoa dayah. Waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nah. Di saat uroe nyoe aneuk geutanyoe ka berhasil, bangga teuma. Berhasil imè geutanyoe singoh ipasoe geutanyoe lam syeuruga, soe? Aneuk nyang na lam dayah. Nyang keujeuet droeneuh mak uroe nyoe ka hana umpama aneuk nyang jeuet keu teungku, peukawen aneuk ngon teungku. Hei. Neutem mak peukawen aneuk ngon teungku. Tacong neuh. Tanyoe awak dayah, na ureueng dayah nyoe. Nyang mantong tinggai dayah, na ureueng dayah. Tanyoe ureueng lam pesantren uroe nyoe, memang watèe teungoh tajak beuet adoe meutuwah hana yum teuh, teungoh tajak beuet hana yum. Pakon hana yum? Kareuna tanyoe kurab bak mieng. Sabab ureueng lam dayah wajéb meukurab. Ureueng nyang tinggai lam dayah mak wajéb meukurab. Kurab bacut sapo nyan meusti na. Ilôn buroe jéh watèe Lhok Nibong. Bak teumpat almarhum, Allahummaghfir lahu warhamhu, Abu di Lhok Nibong, kurab u yup uneuen watèe kujak meunoe kuphang. Biasa mantong sabab ingon pih lagèe nyan. Teumeurumpok, "Hei, hei." Biasa mantong. Meukurab. Peue nyang taboh? Han puléh. Meuseu ka puléh geutanyoe, taéh saboh bilék tujoh teuh, ingon hana puléh lom. Biasa na. Watèe kira-kira nyoe karab pre puasa, nyan peuubat kurab di dayah. Pura tabloe, bloe watèe nyan keunae cap 19. Kan saboh bloe. 29 boh, boh lam ayam. Boh ceupet mandum lam ayam. Óh lheueh nyan kiban, giduek sigoe sapo. Nyan watèe lheueh giduek hana payah yue beudôh, teubeudôh keudroe. Nah. Sabab geubri susah lé watèe awai, geuneuk peuseunang ukeue lé Allah Taala ureueng lam dayah. Beureukat meunyoe tawoe meunan hana yum Teungku, pajan meuyum di saat ka taék khutubah sigoe-goe. Ka taseumeubeuet majeulis taklim sigoe, nyan sikana ureueng tanyong, "Pajan Teungku woe?" Lam dua uroe kami, neujak u rumoh sigoe-goe, na kakak i rumoh, kakak i rumoh. Meunyoe dayah teuh memang hana yum ureueng. Di saat mak aneuk uroe nyoe ka na lam dayah, geutanyoe ka bahagia. Deuh lheueh tajok aneuk u dayah, ka beurhasil tadidik aneuk lam dayah. Geutanyoe ho tajak? Ha. Itanyoe ngon abui mak mita gurée beuet. Tieb malam beuet. Hana tieb malam, lam sigoe minggu sigoe, jak beuet. Keupeue jak beuet? Watée umu Nabi 40 thon geuangkat jeuet keu rasul. Dikala Rasulullah memperjuangkan agama Islam dalam batas waktu 23 tahun. Bak watée Nabi Muhammad neuperjuangkan agama Islam, tiga modal yang beliau kedepankan. Yang pertama adalah iman. Keupeue iman? Iman adalah keyakinan, iman adalah kepercayaan. Tapatéh Allah Taala nyoe na walau han deuh takalon deungon dua mata teuh. Peue sabab Allah Taala han deuh takalon deungon dua mata? Karena Allah Taala hana meubeuntuk. Peue sabab Allah Taala han jeuet tamat ngon paleuet jaroe? Karena Allah Taala kon zat nyang baharu. Laisa kamitslihi syai'un, hana seurupa Allah Taala deungon sesuatu. Allah Taala na mukhalafatuhu lil hawadits. Hana saban Allah Taala deungon peuneujeuet, mustahil tapeugah saban. Han saban ureuëng peugah rumoh ngon rumoh. Kepercayaan, iman. Pat tameurunoe ata nyan ko? Kiban cara geutanyoe uroe nyoe beumeuiman keu Allah Taala, beutapatéh Allah Taala? Kiban cara? Ha, geutanyoe uroe nyoe mita gurée. Mita gurée jak beuet. Karena modal yang kedua dikala Rasulullah memperjuangkan agama Islam, modal yang kedua yang beliau kedepankan adalah ilmu. Beuet. Bil ilmi hayatul Islam. Dengan ilmu agama, Islam akan hidup dan berkembang. Kan berkembang Islam dengan ekonomi, kan berkembang Islam dengan kemajuan-kemajuan. Tetapi yang dipeugah lé Nabi, tok, dengan ilmu agama, Islam akan hidup dan berkembang. Ngon ileumé, ya, mak. Jak bak gurée meurunoe Fatihah, beurôh. Jak bak gurée meurunoe Samadiyah, beurôh. Uroe nyoe Samadiyah tadeungoe i gampông. Weueh teuh. Geukheun lé Teungku Imum, "Ka siap? Beurukok mandum, nak tameudoa nyoe keu pulan bin pulen, seumoga beutroh pulan pulen. Bèk meusangkot-sangkot." Mulai deh. Astaghfirullahal'adzim min kulli dzambil adzim, awwala wal akhira wa dahira wa batina, ya Rafu, ya Rahim. Weueh. Bèk meunan. Beurôh. Nyang keujeuet almarhum Abu Lhoksukon, Abu Sulaiman Lhoksukon. Na toe neudeungoe mak Abu Sulaiman Lhoksukon? Abu Sulaiman Lhoksukon jameun geujak beuet bak Abu Krueng Kalé. Abu Krueng Kalé nyan gurée Abuya Hamdan Wali. Abu Lhoksukon, Abu Sulaiman Lhoksukon han geubi Samadiyah ureuëng seumarangan. Jameun, geutéh lé Abu. Bai jak bak Abu, "Abu, nyoe ureuëng nyoe keuneuk Samadiyah." "Pat?" "Bak rumoh pulan bin pulen." "Soe-soe jak?" tanyong lé Abu. "Mandum Abu jamaah." "Na roh ibaca?" "Roh Abu." "Jeuet kutéh." Ma meunyoe tatéh geutéh lé Abu, ka lhée tinggai ureuëng. Nyan Abu Lhoksukon. Astaghfirullahal'azim. Ta ipoh ghen ateueh baréh. Ta. Astaghfirullahal'azim. Kon ta ipoh wée, kon tau. Astaghfirullahal'azim. Meunan cit watée takalon di meulasah, di meuseujid watée ka seupôt. "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Geucok mic deungku. "Ilahana ya Rabbana, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Seupôt ileumé. Nyoe karab umum nu. Padahai watée tabaca Subhanallah, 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 Subhanallah. Meunan. Meunan tiep watée rukuk. Watée rukuk na bukan baca, "Subhana rabbiyal azimi", subha, subha. Kon subaha. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal, kon, kon, kon. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Nyoe geuba hati-hati. Meunyoe na tamita teungku raya, tajak bak teungku tiak beuet, meusi. Geutanyong lé teungku, "Malam nyoe peue teuma beuet?" Malam nyoe teungku peukeuh neupeurunoe Samadiyah, brôh. Malam nyoe teungku neumeurunoe Fatihah, brôh. Meurunoe Fatihah. Meurunoe Samadiyah. Walau dalam 3 minggu sigoe tiak beuet. Geutanyoe lakoe meunyoe na tabeuet tateuoh peutimang peurumoh. Ileumèe peutimang peurumoh teungku geupeugah lam kitab hinan. Na kitab khusus cara peutimang peurumoh. Geutanyoe lakoe bèk embong. Bèk mentang-mentang tanyoe lakoe, dum ban jeuet peugah peurumoh. Hase ku ka meunan geuyue lam agama, hase. Beuthat geutanyoe peumimpin. Meuseu hawa teuh, lé hawa teuh kupi sigaga tawoe rumoh takheun bak peurumoh, "Hoi, ho teuh, keunoe. Sôk bajèe putéh. Nyang ét sapai." Bang keupeue? Sôk. Bajèe dalam warna oren bacut. Sôk. Lôn lakoe keuh. Na keudeungoe teungku istri peugah, wajéb taat keu lakoe. Sôk. Icok jilbab besok. Besok jilbab. Bolip. Luweue legging. Bang, pakon droeneuh bang waras, bang? Lôn waras, sôk. Na kadeungoe, wajéb taat keu lakoe. Seunang lôn, ridha Allah Taala. Ridha Allah Taala, bagaih tamong syeuruga. Bagaih sôk. Rupa jih lheueh dawa bak keudè kupi bunoe ngon ureueng agak kali. Oh, hari nang kah meutatôk tai. Bajèe raya meudrep, drep, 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 drep. Ijah lakoe. Sôk! Sôk aju. Geupeuduek likot anda meugak puet dek. Geusengaja asai troh bak ngon. Tetet, tetet, diklakson. Hei! Nyang peureulèe peugah, nyan di saat lagèe nyan geuyue lakoe, ureueng inong na wajéb taat keu lakoe? Hana. Nyan hana wajéb taat keu lakoe. Pakon? Karena itu adalah maksiat. Nyan lakoe. Bèk mentang-mentang tanyoe lakoe jeuet meurangkahong ureueng inong. Hanjeuet. Lam agama ureueng inong yue sikat igoe watèe éh. Tanyoe agam sikat igoe si. Nyoe bak mentang-mentang tanyoe lakoe jeuet ju ureueng inong meunan-meunan. Ka sikat igoe, ka sikat. Na kadeungoe dakwah bunoe, ka sikat. Tanyoe lakoe sikat sit, thèb bèe babah tanyoe ngon bèe babah ureueng inong. Hei. Tanyoe lakoe ureueng meurukok. Nafah bèe rukok. Lagèe bèe bui. Ilôn watèe kupeugah meunan, lôn ureueng meurukok, ilôn rukok hai kubah. Nyoe reuncana mita kèh nyang rayeuk nyang bèk payah bloe-bloe laén keunan. Reuncana hana piôh rukok. Hai kubah. Ikheun lé dokto watèe lam mulod nyang ka lheueh, keunong radang lôn mirah nyoe gara-gara hana pri-pri malam jak, keunong radang. Radang tenggorokan mirah di dalam. Ikheun lé dokto, "Teungku, meunyoe kutham rukok ka han patéh?" Ha. Teungku pajoh boh tomat mantong. Watée éh Teungku pajoh boh tomat dua boh, beudôh éh dua boh. Boh tomat nyan Teungku na racôn, tapi le racôn nyang ipoh lé boh tomat. Pajoh nyan, pajoh. Nyan mak meunyoe peureulée langsing pajoh boh tomat, tapi meunyoe keuneuk lambung bék pajoh, karena nyan masam. Pajoh bék pajoh ngon sira, bék pajoh ngon blender, meunan. Rhah aju meunan pajoh. Na ngon ipajoh iteubiet bak thot. Nyan ditreun asoe tanyoe mak. Rot langsing lom singoh watée neujak. Ha, meunan. Buka, nyang peureulée kupeugah, tanyoe ureuëng agam meurukok, khieng geutanyoe bék nafah. Lam agama ureuëng inong watée di saat ureuëng inong geuneuk ibadah. Watée geukheun ibadah muphom mak kan? Di saat ureuëng inong geuneuk ibadah deungon suami, peurumoh suami istri dineuk lakukan ibadah, muphom kan? Hanjeuet kupalo aneuk miet empat ikeue. Kiban cara tapeugah. Di saat suami istri ingin melakukan ibadah dalam agama, geuyue beusuci lé, beugleh mandum, oi, beugleh. Ureuëng inong beugleh, ureuëng agam beugleh. Keupeue gleh nak carông aneuk miet watée lahé? Wangi geuyue. Pakon? Karena Nabi watée lahé dalam keadaan wangi. Lahé Nabi bèe wangi. Geuék Abdul Muthalib, maken toe maken bèe wangi, pat teuh bèe wangi, hireuen geuh. Padahai Nabi ka lahé. Troh keunan teukeujeuet Abdul Muthalib. Pakon teukeujeuet? Karena watée lahé Abu Lahab leupah kieng bèe. Geutanyoe geuyue lam agama beuwangi. Di saat suami istri ingin melakukan ibadah, beuwangi. Keupeue lahé aneuk miet nak carông, Nabi carông, cerdik. Droeneuh mak kan? Kalon keunoe. Sigohlom atra nyan. Hai sigohlom ibadah. Sigohlom ibadah mak, peusuci lé. Peukheun ya, peugleh, peugleh lé. Peugleh lé. Mandum, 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 mandum. Oi, mandum. Peuwangi, nyan agama geuyue. Di saat nyan neupeubuet geutuléh pahala lé malaikat. Geutuléh pahala lé malaikat. Kebaikan, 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 kebaikan geutuléh. Cok beudak boh. Kalon keunoe. Boh beudak. Watée neuboh beudak neumeuseulaweuet. Keupeue seulaweuet? Seulaweuet hai mak untuk membangkitkan kebahagiaan. Bèk tapeugah peue laén. Seulaweuet geupeuamphon dosa, geuseulaweuet geupeutroh cita-cita, ngon seulaweuet nyoe kontak ngon Rasulullah. Brat keulebihan seulaweuet. Watée boh beudak seulaweuet. Kalon, duek ikeue toilet. Oh, ikeue tualet, tualet. Cok beudak boh. Kalon keunoe. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Nah. Óh lheueh cok lip boh, lip. Muah. Óh lheueh boh lip peugah meunoe. Muah. Keupeue peugah meunan nak saré lip? Paneuk deungku, i rumoh. Watée peugah meunan kutanyong, teungoh iduek ipeugah, "Muah, muah." Hai, peue peugah meunan? Nak saré lip hai deungku, nyoe cit. Nah. Ka lheueh lagée nyan, peurumoh ka wangi tinggai lakoe. Peulom geutanyoe tajak bak dakwah. Bak dakwah na tapajoh ranub, tapajoh boh piôh. Ka meusapat boh ranup ngon boh piôh lam babah. Watèe woe sikat iga. Oi, sikat iga. Ureueng inong han geujeuet peugah. Oi, ureueng inong han geujeuet peugah. Kadang-kadang ureueng inong watèe keuneuk peugah han geujeuet, neuglueng. Meusti geukheun lé ureueng inong, "Ngon keuh mé apa no?" Meusti geukheun. Peue neukheun ka peugah nyan peubloe keuneuk. Ka nyan, mak? Ka nyan? Nyoe, nyoe, nyoe. Jak idéh sikat igoe-igoe lé, sikat igoe-igoe lé. Óh lheueh sikat igoe peugah meunoe, hai. Ha! Cicôm, bubèh. Teumbe bui. Óh lheueh sikat igoe com bèe keutiek, bubèh, oi. Ureueng inong han geujeuet peugah, nyoe geuyue lam agama com bèe keutiek, na bèe keubeuh. Ma meunyoe mubèe kiban cara Teungku, imeukak han sapeue lé ka jula malam, Baygon ka na i rumoh ngon semprot-semprot bak jamok. Nyan laju prèt lam keutiek, prèt, prèt. Asai wangi. Nyan watèe lakoe ka wangi, peurumoh ka wangi, geutuléh lé malaikat kebaikan, kebaikan, kebaikan dalam melakukan ibadah suami istri. Malam nyoe peue malam? Hana. Aneuk miet hana jiteupeue jih. Jih nyang na ibadah nyan malam Senin, nyang sunat malam Senin, malam Hamèh, malam Jumat. Na ka teupeue neuh? Hana na. Malam nyoe off. Hana. Ijih nyang watèe geutham lé agama bèk, bèk, sabab pakon? Na hikmah. Peugah. Nyan. Nyan pat geupeugah, bak rumoh beuet geupeugah, kon bak keudè kupi. Bak rumoh beuet geupeugah lé teungku, nyan meunoe, meunoe, meunoe tanyoe, ngon peurumoh teuh lagèe nyoe. Sidroe lakoe hana geuwoe-woe, nafakah batén, nafakah lahé, lahé batén tan. Hana geuwoe-woe, na dosa geuh? Peurumoh hana geupeugah sapeue, pi bak peurumoh hana geupeugah sapeue, ijih hana iwoe. Nafakah hana lahé batén tan, na dosa ngon peurumoh? Leubeh. Di peurumoh pih umpama lakoe hawa geuneuk ibadah. Meuseue. Si lakoe geuneuk ibadah, meuseue, igi peurumoh. Na dosa peurumoh? Dosa. Sabab na peurumoh lagèe nyan, peugah hai tanyoe ramé ngon, geupeugah lakoe, "Kiban cara, keuneutrom keudeh." Jeulamé kali tajok jameun segala macam. Nyan jak sam-sam neutrom keudeh. Jeuet trom, hanjeuet. Peugah, peugah, peugah. Lam rumoh tangga nyoe asai gèt, gèt. Nyang penting musyawarah perasaan, teurimong saran, terbuka di segala bidang, insya Allah gèt. Idroeneuh mak malam nyoe kubi wirid. Meuseulakoe umpama jareueng geuwoe rumoh ataupun asai malam salah geuwoe rumoh. Wirid. Ngon peue kuwirid Teungku? Ngon seulaweuet. Cok ie aqua saboh, ie aqua. Nyoe bèk peugah-peugah bak lakoe nyan tu. Cok ie aqua saboh baca seulaweuet. Karena keulebihan seulaweuet hai mak hai yue, ilôn bak Abu Kuta lôn cok tarekat. Bak Abu Kuta kucok tarekat seulaweuet. Saboh malam lôn éh dayah Darul Munawarah Kuta Krueng. Karena ka jula troh keunan hai bi meurumpok lé. Karena ka teulat, ka poh 2. Singoh neuéh inoe ju Teungku, singoh meurumpok ngon Abu Kuta, bak beungoh jamé gohlom na duek di singoh. Sira kuurot-urot Abu, sira kuurot, kutanyong bak Abu. Abu. Nyoe. Darah sering tinggi, ya, Bu. Ya. Beungéh bagah, Bu. Ya. Abu peuijazah wirid keu lôn, ngon wirid nyan Abu beumanfaat donya ngon akhirat. Ya. Geuduek Abu. Watée ka geuduek treb meunoe, mak, taneuk peugoe han tajeuet meunoe. Meutahôi han tajeuet. Di aneuk miet geulasa nyang ban-ban beuet u Kuta Krueng. Baik eu Abu teuka geuduek meunoe. Nyan jerigen ie sapo-sapo bak jaroe aneuk miet. Aneuk miet geulasa tu. Ijak aju bak Abu, geutiep ideh guru, "Kajak aju, kulah-kulah keudeh kamé bak Abu. Meuhana kamu ulang, ha malem kah hai deungoe lé aneuk miet." Mé ju saboh jerigen keudeh bak Abu, jak duek ju trok bak Abu hana geudeh. Baik eu Abu deungoe geuduek meunoe. Ipeugoe jih. Ideh han tajeuet meunoe, bak bahô igok-gok. "Abu. Abu." Geubeudôh lé Abu. "Nyo. Nyoe batée cén nyoe jeuet pakèk, Bu." Ipeugoe Abu batée cén ideh. Aneuk miet. Geu-eu lé Abu. "Oh, meunyo hana laén ka jeuet nyan." Ideh han tajeuet peugoe. Abu peuijazah wirid keu lôn, ngon wirid nyan beumanfaat donya akhirat. Geujaweueb lé Abu, "Seulaweuet beuleu dulu." Nyoe jawaban Abu. Dum na le Abu. Simalam siribée. Nyang ék lom hana Abu. Ha ék simalam siribée, siuroe simalam siribée. Ha ék siuroe simalam siribée, lam tiep-tiep uroe beuna seulaweuet, bèk-bèk ék. Nyang namun seulaweuet, bèk keubah. Nyoe kheun Abu. Beuneuteupeu hai Teungku, ngon seulaweuet nyan geupeuamphon desya, ngon seulaweuet nyan geupeutroh cita-cita, ngon seulaweuet nyan geuthèe lé Rasulullah. Hayeue seulaweuet. Meunyoe meunan Abu peuijazah, geupeuijazah. Malam nyoe lôn peugah bak ureueng droeneuh cara meuseulaweuet. Meuseumak lakoe neuh salah geuwoe sabe malam, salah geuwoe. Reuh meuwoe rumoh laén. Cok aqua rajah. Phon-phon neubuka seulaweuet ngon seulaweuet lam seumayang. Sigohlom neurajah. Mat ie aqua. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، في العالمين إنك حميد مجيد. Bèk lé pruh. Aqua teutap mat. Bi saleuem keu Rasulullah. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Preh siat ukuran geuseuôt saleuem lé Nabi. Nyang geuturi soe bi saleuem. Nyoe keuleubehan seulaweuet tapeugah. Oh, Rabi'ah, Blang Dalam. Geuturi lé Rasulullah. Ka lheueh tabi saleuem, السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Preh lé siat ukuran geuseuôt saleuem. Óh lheueh nyan barô meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Neubri ya Allah ngon beureukat lôn meuseulaweuet keu Rasulullah. Lakoe lôn ya Allah bèk salah-salah geuwoe malam ya Allah. Beugeuteupat rumoh ya Allah. Kok sayang ku lakoe nyan ya Allah, adak itam beuitam keudeh. Boneng beuboneng keudeh. Hana peue-peue ya Allah. Kok sayang keu lakoe nyan ya Allah, kok sayang. Nyan buka teuk ngon seulaweuet. Bèk-bèk ék. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Ka tiga. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Ka dua. Beuna tujoh goe. Asai ka troh tujoh goe, cok tôp. Tôp. Peuduek, bèk neupeuduek bak bah pintoe, geupike lakoe ie rhah ié. Hinan peuduek u dalam som cut. Óh lheueh nyan singoh malam singoh peubuet lom beuna tujoh goe. Tujoh goe, tujoh goe, tujoh malam. Keupeue tujoh goe? Kareuna lam tujoh uroe nyan na uroe lahé lakoe siuroe. Kana tujoh goe bi keu lakoe. Kon jak bi ban plôk aqua meunan, neujieb ie nyoe, ie ka lheueh kurajah ngon seulaweuet. Nyan geutampa neuh. Boh aju lam ie le nyan beujép-jép mandum. Ék patéh Teungku, ipat i gampông lôn ka lheueh geupeulaku sidroe. Óh lheueh geupeulaku hai Abu susah. Pakon susah? Lakoe hana geujak saho piléh. Susah geuh. Geutelepon, "Hai Teungku, kiban cara?" "Hai, peue kiban cara?" "Hana geuteubiet-teubiet i rumoh." "Ma kiban cara kupeugah ma?" "Kan paih that meunan." "Kon Teungku, taseumeurah gak nyan sampéng keudua." "Man peue masalah gak nyan sampéng, yue peucuco bak nyan." "Kon Teungku, watée tamagun pih minta-minta Teungku, meunyan teungoh tamagun geujak keucukeh lé aneuk miet likot." Nyan ban ka. Nyan kan jeuet tasetel keudroe, nyang penting bék salah goe, nyang beugoe. Baca seulaweuet. Neuboh aju nyang ie le. Bék jak bak dukon. Nyang bak lakoe hana goe ka jak bak dukon. Iki dukon peubuet keunoe. Lakoe lôn hana goe. Watée hana goe, mana buet hana goe. Susah aku hana goe, maka aku jak bak droeneuh. Iki dukon. Keunoe lom, keunoe lom, iki dukon. Inoe duek beugét. Ata kawen lom ngon jih. Teuka ilôn beureujeih hanjeuet bak ma keuh. Balah dendam dukon. Imat bak ulée dukon. Duek keunoe. Ngon nyawa apté. Nyoe kée ka troh. Ka troh. Iblih taeun syaitu laôt tu. Ipeugah bak ureuëng kan nyan, aulia troh. Aulia peubuet lam broh. Nyoe kée ka troh. Aulia, eh? Itanyoe sabab meunoe gui ipeungeut, ipeungeut lé jén, ipeungeut. Beudôh ureuëng gak meunoe seulét, thuap, ijok doa lé ureuëng. Nyoe doa Raja Kuntu. Ha, sabab na Raja Rimba, Raja Kuntu, Raja Namgroe, Raja Tampok, Raja Pulo, mere Raja 12. Hana kudupu-dupu dua raja tu. Ha, apai doa nyan? Watée kai meulheueh, nyoe ka troh Syekh Abdul Qadir Jailani. Hinoe pi peugah Syekh, ideh peugah Syekh, nyan dah Syekh lé. Deh kai tamong ipak, kan bruk-bruk, kan bruk-bruk, kan bruk-bruk, ka lagée bue nyang kai bruk-bruk. Rot nyoe pi kan bruk-bruk, bruk ka lagée bue. Nyoe Syekh ka troh. Rot deh pi Syekh. Syekh Abdul Qadir Jailani. Peubuet lam broh. Meuiek hana gleh darah. Syekh Abdul Qadir Jailani nyan Sultanul Aulia, raja pendekar, raja ulama, raja aulia geuh. Nah. Itanyoe mak ngon seulaweuet mantong, seulaweuet nyan anti sihé. Ci neupeubiasa seulaweuet mak, ilong sabab ka lheueh keujadian, ilong mak aneuëk limong ka, karab nam geubri lé Allah. Nyoe barô limong, insya Allah karab nam. Bak ilong kumeudoa beuna 12. Mai sidroe. Man bak 12 nyan, bak sidroe nyan mantong. Hék that mita laén lagée nyan watée tajak bajée ka lheueh geusoe. Watée tawoe ié ka lheueh tagun. Dan mita lagée nyan, hana. Nyang keujeuet bak 12 nyan, bak nyan mantong. Ilôn aneuëk jinoe mak limong, nyang rayeuk Hidayah, leubeh dua Hidayah, inong. Beda sithon dua, lé kiban hom. Sa dua nyan beda sithon. Inong, inong. Nyan inong-inong nyan Hidayah. Leumboi lhée agam, glah 5 SD. Nyan na meulingkeue thon. Leumboi peuet inong, glah 3 SD, nyan na meulingkeue thon. Leumboi limong jinoe, barô karab tika. Nyan agam, agam dua, inong lhée. Nyang peureulée keuneuk peugah, aneuëk lôn Hidayah ukoran nyang rayeuk glah 2 SMP, nyang ubit glah 1 SMP. Dua Hidayah. Saboh uroe mak hana péng. Ngon kirém u dayah nyan hana péng watée. Sabab itu watée hana, hana si. Ada ureuëng kaya that, uroe nyoe jeuet cit bak ureuëng kaya, na péng hana. Nyoe keuadaan uroe nyoe tadeng bak ureuëng kaya, ta péng tak deungon mutang hana péng. Nyoe keujadian ngon beureukat seulaweuet lôn peugah mak. Aneuk lam dayah dua. Geutelepon lé mi pimpinan dayah bak mak aneuk miet i rumoh, geupeugah péng aneuk miet ka abéh, breueh hana. Péng 2000 teuk tinggai. Aneuk miet dua i dayah, breueh ka abéh. Malam nyoe geutelepon. Dua uroe aneuk miet ka abéh breueh. Péng 2000. Nyang na bajih mak, kan ka meuklik meu-eun-eun i rumoh. Hai ma keu aneuk, beda ayah keu aneuk. Kiban cara aneuk miet bak gadeue. Seurah bak Allah, wai lôn bèk kabu, hai kudeungoe, hék kubangkue. Ijak aju laén. Sabab hana ibu panyang. Itu oh geutanyoe. Ijak aju laén. Nyang keujeuet, hék tamita lagèe nyan. Kupeugah ilôn singoh meunyoe na raseuki lheueh leuhô tajak. Malam nyoe ya éh ju keudeh, bèk seumiké, seurah bak Allah Taala. Han geubi deuk lé Allah Taala, aneuk miet lam dayah tinggai. Peue yakin ata nyang kupeugah ya éh keudeh. Ibeudôh ya éh. Pane ya éh, ya mata ya tampo. Hana peuleumah gai bak tengok, tapi tateupeue mai tengok. Tapi rukok keudroe deh. Lôn tui seumayang, lôn seumayang hajat dua rakaat, lôn lakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Lôn makhluk Droeneuh, aneuk lôn makhluk Droeneuh, Allah, ciptaan Droeneuh. Aneuk lôn uroe nyoe i dayah. Kujok bak jalan nyang neuarah lé Droeneuh, Allah, bak jalan nyang neurida Droeneuh, Allah. Teuntèe hana peudeuk, ya Allah. Neubi raseuki keu lôn, ya Allah, singoh untuk lôn kirém keu aneuk i dayah." Lheueh lôn seumayang hajat dua rakaat, lôn meuseulaweuet hai mak 1000 goe. Sabab deh watèe ka usagoe nyan ka yakin deh. Khusyuk keudeh. 1000 goe seulaweuet. Hantom troh beurokon 1000. Tapi demi keu aneuk. Habéh 1000. Lheueh seumayang suboh ikheun lé mak aneuk miet. Poh padum tabeurangkat. Watèe na péng. Ijak aju laén. Lheueh seumayang leuhô lom mantong kuduek i rumoh. Padahai sampéng rumoh hai mak ban kareuna Allah lôn peugah sampéng rumoh keuluwarga, na péng bacut sapo. Tapi nyang kuteubiet kuat mutang péng, han. Keuneuk buktikan keukuatan seulaweuet. Han kuat mutang. Han kuteubiet. Ineuk iwoe lé mak aneuk miet hai jeuet. Poh 2 jak tanyong lom, ka na péng gohlom. Ibeudôh ijak lé. Siteungoh 3 na ureueng tuk-tuk pintoe. Lôn teungoh kumseulaweuet. Tingat ku. Nyoe meusti Nabi Khidir. Sidroe kuduek. Nyoe meusti Nabi Khidir. Han jeuet laén. Sabab geupeugah lé gurèe, nyoe lam siumu udép na meurumpok ngon Nabi Khidir lhèe goe. Boh maksiet, boh kon maksiet, ateueh nama manusia, lam siumu udép bèk na salah lôn, lhèe dua goe, lhèe lhèe goe geupeugah. Geupeugah lé gurèe na meurumpok ngon Nabi Khidir. Mandum geutanyoe. Cuman tinggai taturi hana taturi sagai. Boh si maksiet, boh kon si maksiet. Tingat ku, nyan Nabi Khidir, han jeuet kon. Wajéb nyoe. Tutup pintoe. Assalamualaikum. Su ureueng inong, ha mungken Nabi Khidir. Ban kubuka pintoe, hai mak, ureueng nyang paleng keuramat lam donya, mak droe lôn. Mak droe lôn. Ban lôn buka pintoe, ibuka pintoe lé mak aneuk miet, geutamong mak u dalam. Ban geu-eu lé mak, mak aneuk miet, ié mata treun-treun sabe. Geuhôi lôn lé mak, nyang ilèe geupeuteupat keunoe kayak lé. Ngon ureueng laén jeuet teungku, waled ngon ureueng laén, ngon ma depan ni, hai, keunoe lé. Nyan pakon? Geupike lé mak balô kutampam dah. Hai aneuk, peue han geudoa. Iseuôt lé mak aneuk miet. Iceurita lagèe seubeuna jih. Kon buet jih? Kon mak. Lheueh peugah lagèe seubeuna jih, peue geujaweueb lé mak? Hai. Nyoe kujak u rumoh bak awak kah uroe nyoe, keuneuk kirém péng, ata ikirém lé adoe keuh iyue kirém péng u dayah sijuta keu awak nyoe. Baroe hana asé kujak, uroe nyoe baroe asé kujak. Ingat, kubeuklam barô meuseulaweuet, uroe nyoe barô troh péng. Kucok péng sijuta kukheun bak inong ka, boh liep na tajak. Nyoe ku beureukat seulaweuet. Nyang keujeuet bèk boh-boh seulaweuet. Lakoe uroe nyoe han geutem jak beuet meuseulaweuet lé peurumoh. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, deungon beureukat lôn meuseulaweuet lakoe lôn beuneuridha lé Droeneuh, ya Allah. Neupeutunyok lakoe lôn bak teumpat nyang layak, ya Allah. Bak teumpat nyang neuridha lé Droeneuh, ya Allah. Meuseulaweuet. Aneuk uroe nyoe nyang batat, baca seulaweuet, pruh lam ié, pruh bak pupuk aneuk miet watèe teungeut. Baca seulaweuet. Bèk ragu aneuk seulaweuet. "Laulaka, laulaka ya Muhammad," kheun Allah Ta'ala dalam hadis kudusi. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul asya," atau "lama khalaqtul aflak." Andaikan karena gata, hai Muhammad, sunggoh alam nyoe hana kupeujeuet. Doa keumawe seulaweuet, Teungku. Andai hana Muhammad, hana engkot. Keujeuet dah cak seulaweuet. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allah Ta'ala ngon malaikat geumeuseulaweuet ateueh Nabi. Allah Ta'ala ngon malaikat geumeuseulaweuet ateueh Nabi. Nyan ban dahsyat seulaweuet. Bèk kubah-kubah. Sambilan tawirid, sambilan tameuseulaweuet, geutanyoe tajak beuet. Peue tabeuet, ileumèe fikah. Keupeue ileumèe fikah? Nak beutôi bak tarah ié. Contoh, ureueng agam lé geutôk ié, mak. Kalon keunoe. Nyoe geutôk ié ureueng agam geudong. Ureueng inong na tom-tom tôk ié. Na watèe meukarat. Hana teumé suet, brum, teubiet. Nyoe ureueng agam, nyang biasa ureueng agam dong tôk ié. Padahai ibalée geukheun lé teungku watèe ka tôk ié, ka duek bèk ka dong. Geupeugah bak aneuk miet, "Hai nyak, watèe tôk ié, duek. Bèk dong." Geuteun teungku ka tôk ié, geudong, ilée aneuk miet, "Yeh, teungku." Bale peugah bak geutanyoe meunoe mantong geuyue duek, gobnyan geudong. Iwoe aneuk miet peugah bak ma, "Hana jeulaih teungku, lé lap." Bak geutanyoe geupeugah geuyue dong, gobnyan geuduek. Ka hana jeulaih teungku. Padahai seandai jih tiak tanyong bak teungku, "Droeneuh teungku neupeugah bak aneuk miet yue duek. Droeneuh keupeue neudong?" "Ilôn han jeuet kudong, han jeuet kuduek. Muboh harôm ku." Han geutanyong bak teungku. Padahai teungku han jeuet geuduek, muboh harôm. Payah geudong. Nyoe contoh ureueng agam uroe nyoe, hai mak, geutôk ié geudong. Brum, geutôk ié. Nyoe ileumèe fikah. Nyoe tajak beuet ileumèe fikah. Peunteng ileumèe fikah lôn. Brum, geutôk ié. Óh lheueh geutôh geucok ié geurhah. Ié geurhah. Lheueh geurhah, pasoe-pasoe jak tu. Teungoh geujak-jak beureusen geuh, cing beureusen. Sisa najih nyang gohlom habéh teubiet bunoe ka teubiet lalu. Jak. Ha, cing. Aduh, agak teubiet najih, hana habéh teubiet bunoe, teubiet lom. Geubeudôh geuti seumayang. Geuti seumayang. Geubeudôh gak seumayang. Lheueh seumayang geumeudoa, "Ya Allah, neubi kol kah. Ya Allah, neubi kompor kah." Geuseuôt malaikat, "Ié lalu." Nyoe peunteng ileumèe fikah. Meukiban cara maneuku tarah ié meunyoe beureukan kamoe ka lagèe nyan. Ah, watèe ka tajak beuet kamoe phon. Ban tajak beuet geupeugah teungku ujong balée, watèe lheueh tatôk ié bèk lé rhah aju kiban cit geurhem-geurhem ilée. Urot-urot. Nyan bèk neukhém droeneuh. Kon lagèe urot ruweueng. Geuyue urot dari pangkal ke bawah. Urot, mah hanjeuet kupeuraga urot nyan. Lheueh tôk ié pokok nyoe, nyoe ureueng agam, ureueng agam, nyoe huköm kupeugah. Lheueh tôk ié ka habéh nan, bah meunan ilée, bèk ilée langsong rhah. Urot-urot, urot-urot, urot-urot ilée bacut-bacut. Urot ilée. Nyan kira-kira anteuk hana lé, barô cok ié peusuci. Pat tapeusuci? Bak teumpat iteubiet najih. Kan plai ateueh. Bak teumpat iteubiet najih nyan hinan peusuci. Pat iteubiet najih nyan hinan peusuci. Nyoe plai ateueh meunan bak teumpat iteubiet najih hana keunong. Nyoe peunteng ileumèe fikah. Ka lheueh ata nyan, 'oh watèe taqadha hajat. 'Oh lheueh taqadha hajat, na muphom qadha hajat? Toh ék. Nyan qadha hajat. 'Oh watèe lheueh taqadha hajat, Nyan watée tapeusuci geupeugah hai mak, geuyue peukeumang geulang dubur. Nyan huköm fikah. Keupeue peukeumang geulang dubur? Karena lam geulang dubur nyan na najih. Geuyue culok aneuk jara u bacut u dalam untuk peugleh bak geulang dubur. Kon culok u dalam keudeh. Meunyoe culok keudeh watée tasui teubiet reumbong. Ala kadar dalam geulang dubur jih. Kadang hinan na najih, geulang dubur bak teubiet najih. Nyan geuyue ran. Watée tapeusuci hai mak geutanyoe geuyue ran. Geuyue ran. Keupeue geuyue ran? Nak keumang geulang dubur. Kan na najih hinan, kan plek-plek meunan laju. Oi, kau. Nyoe peunteng ileumé fikah. Maka geuyue abeuet. Beumeu'oh cara peusuci. Óh lheueh nyan peunteng lom ileumé fikah hai mak, droeneuh mak ureuëng peusie eungkot bi keu lakoe bi keu aneuk. Meunyoe hana beutôi bak neupeusuci eungkot, sama deungon neubi najih keu lakoe atawa keu aneuk. Óh lheueh nyan rhah meusén cuci. Rhah ija ngon meusén cuci, kompanye lom bak gob, "Eh, ikah padum boh meusén cuci rumoh?" Igob dua boh, gob hana hék geulé. Lakoe lôn adak geusok luweue mara gapu hana peue-peue. Eh, leubeh. Silahkan rhah ngon meusén cuci, tapi eunteuk beuna neupeusuci syarak. Nyoe contoh kupeugah. Cok ija ié ayah, cok ija ié aneuk miet pasoe lam meusén cuci. Cok ija ié ayah aneuk miet pasoe lom keunan. Pane na nunggu ija ié ayah aneuk miet? Pakon hana? Ayah aneuk miet nyang teulak nyang geuatôk nyiek teungoh malam han geujeuet toh luwah. Kana lakoe geusuon mak. Lakoe geusuon kana keu bambang, keu bambang ya. Nyan lakoe. Bambang ipo keudroe geuatrek deungon. Sabab na ipeugah na doa bambang kuning, bambang hijau. Padahai bambang nyan ipo keudroe. Geupeugoe peurumoh, tabeudôh siat iék kusakét. Peurumoh kok hék. Tabeudôh siat iék kusakét. Geukheun lé peurumoh, "Ilong abu ai kuteumké meunoe. Iék aneuk miet kuputôh ilong, iék droe kuputôh maté ku." Kutoh inoe ju, neutoh ju. Cok jandok kuyang-kuyang geutoh ju. Nyan, apakah hana ija ié ayah aneuk miet? Nyan geupasoe lam meusén cuci. Cok ija laén sak keunan, cok ija laén pasoe keunan, irhah lé meusén cuci. Watée kali peutho lé meusén cuci, neucok ija nyan nadée lam uroe. Óh lheueh nadée thon u dalam neupasoe neugosok, óh lheueh neugosok lakoe uroe Jumat geujak u meuseujid geusok bajée nyan, na sah seumayang? Hana. Ih, najih. Meukiban cara man Teungku beuna peusuci syarak. Kiban cara Teungku peusuci syarak, mita Teungku meurunoe. Mé meusén-meusén cuci keu Teungku. Teungku nyoe meusén cuci ka kumé keudroe. Tapi untuk kupuwoe lom. Kiban cara Teungku? Ha, geupeurunoe Teungku meunoe hai. Geuhôi sidroe-droe, mau api ah keunoe phon keunoe. Ci ron kiban. Ha, meunoe, meunoe. Ka meunan hai bangai meunoe keu Teungku. Peunteng ileumé fikah. Óh lheueh nyan peunteng lom ileumé tauhid. Keupeue? Untuk taturi Allah Taala. Tajak beuet beuna ilmu tauhid. Tabeuet tauhid untuk mengenal siapa yang kita sembah. Neuk. Ikah na keu beuet seupôt neuk? Na keu beuet seupôt? Na. Ikamoe neuk baroe jih watée jak beuet poh 6 seupôt. U balée nyoe gohlom na tanyoe. Nyoe lampu nyoe gohlom na. Watée awak kah jak beuet jameun ka na tanyoe. Watée lahé awak kah ka na tanyoe. Kah, pat ka teupeue na tanyoe. Ikamoe hai aneuk meutuwah jameun watée jak beuet lam seupôt gohlom na tanyoe. Jak beuet u balée poh 6 seupôt troh u balée nyan. Soe nyang hana meurumpok jamaah Maghrib geuseupôt lé Teungku ngon bak kayée kunyét leumpeuet bak rungeun trieng geuseupôt. Meunyoe hana meurumpok jamaah Maghrib, nyang keu nyan ban geuseupôt. Óh lheueh seumayang Maghrib geuyue duek glong lé Teungku, glong duek. Geukheun lé Teungku, "Sigohlom buka mukadam baca Nabi 25 lé." Nabi 25 mantong teuingat na mak? Nabi 25 jameun mantong teuingat. Nam tamah uroe nyoe. Hana. Yue baca Teungku. Mulai. Teungku trieng bak jaroe. Listrik hana. Nyang na panyöt pliek lagée teuk. Mulai, wék-wék Teungku. Wajéb iman geutanyoe keu bandum nabi. 12 laksa 4000 Tuhan jadi, nyang jeuet keu rasul 313 droe nabi. Gobnyan bansa manusia laki-laki, nyang na wajéb bak geutanyoe tateupeue nan. Teungoh 30, kon siteungoh, teungoh. Teungoh nyan dari yup i teungoh. Teungoh 30, nyang ka geuboh lam Al-Qur'an, nyang phon Adam intu bandum manusia. Dua Idris nyang top Iblis dalam mata. Lhée Nabi Nuh masa tofan neupeugét beutra. Peuet Nabi Hud, keulimong Lut tapeucaya. Nam Ibrahim nyang geumeuprang ngon Namrud. Jitiek lam apui hana tutong pi meubacut. Tujoh Ismail nyang geuneuk sie lé ayahanda. Lapan Ishak aneuëk nibak Siti Sarah. 9 Yakub, 10 Ayub sabar bala. 11 Yusuf nyang geumakruf ceudah rupa. Keu-12. Keu-12 Nabi Saleh, 13 Harun. 14 Musa nyang kaya nyang prang Fir'aun. Nabi Daud watée neubeuet seumangat that. Nabi Sulaiman ateueh angén neubeurangkat. Nabi Syu'aib, Nabi Ilyasa, Zakaria. Keu-20 Nabi Yunus tapeucaya, 21 Nabi Yahya, Zulkifli, 23 peuteuntée Ilyas Nabi, 24 neuseubut Isa Ruhillah, 25 Muhammad geunaséh Allah, Muhammad aneuëk Abdullah Abdul Muttalib, aneuëk Hasyim Abdul Manaf, oh nan Hasyim. Nyang meunan aneuëk kamoe beuet jameun. Nyang meunan mak kan? Watée beuet jameun sigohlom na listrik ka meunan. Oleh geupeurunoe teungku, ka buka mukadam, buka mukadam. Beutôi hana salah, beutôi hana salah, beutôi-beutôi nyoe mukadam hana salah. Ana, ona, una, ena, ina, anon. Bana, bona, buna, bena, bina, banon. Tana, tona, tuna, tena, tina, tanon. Sana, sona, suna, sena, sina, sanon. Nyan ban beuet jameun. Sare ureuëng jeuet Quran mandum. Idroeneuh mak uroe nyoe na peureulée aneuëk bagaih jih ibeuet, na peureulée? Hai mak, na peureulée aneuëk miet bagaih jih kheun Quran, na peureulée? Meunyoe peureulée, woe u rumoh lé strip, lheuep. Ék nyoe teungku, kon. Nyang nyoe kiban cit, di saat uroe nyoe peungeuh ban saboh nyan lé strip ka na, mari sama-sama. Lakoe beuna dalam pendidikan agama, aneuëk beuna dalam pendidikan agama, peurumoh beuna geujak beuet, walau dalam 3 minggu sigoe. Beuna beuet. Meurunoe ileumé fikah dan meurunoe ileumé tauhid. Keupeue? Untuk mengenal siapa yang kita sembah. Kini kheun tiga mak, sifeuet 20 padum boh? Sifeuet 20 padum boh, mak? Nabi Muhammad soe nan? Nyoe ci neuseuôt ata lôn kheun, Abu bék lé neuseuôt. Takalon ureuëng inong. Peureulée kujak ié meunan. Na meuri meukarat na. Jeuem ka poh 12. Ha, bék lé tapeuhabéh nyoe lé bacut. Ilôn pi lôn woe keudeh u Lhoksukon mak malam nyoe, karena singoh na acara, peue kheun, tunangan aneuëk keumuen di sampéng rumoh. Oleh malam singoh lôn acara daerah Langsa. Poh 4 singoh beurangkat u Langsa. Malam lusa keudeh bak gampông nyang gasien jih soe. U Laweueng. Mak, neukheun tiga, weh, sifeuet 20. Neusambong ata lôn kheun. Allah wujud. Beukompak, beuhie awak blang dalam tanyoe. Allah wujud. Mukhalafatuhu lil hawadisi. Wahdaniyah. Ilmu hayyah. Kalam qadirun muridun, sami'un basirun. Ka, tayue bak Abu teuma beuh. Bak I love you ron tayue. Bèk malèe, lôn ureueng agam bèk malèe. Deungoe mak, kamoe agam kheun beuh. Deungoe, deungoe. Keuneuk meuramah sang cit lé. Ka Abu, bèk malèe lôn, bèk malèe, bèk malèe. Pih na ureueng agam kheun mandum. Bèk malèe, bèk malèe nyoe. Satu, dua, tiga. Allah wujud. Mukhalafatuhu lil hawadisi. Wahdaniyah. Ilmu hayyah. Kalam qadirun muridun. Basirun mutakallimun. Beres. Nyan tanda ureueng inong na beuet, tanda ureueng agam na beuet. Kemudian tiep beuet lom ileumèe tasawuf. Keupeue ileumèe tasawuf? Untuk peugleh até. Mak, ileumèe tasawuf nyoe untuk peugleh até. Nyoe ngon até nyoe peunentuan terakhir, apakah ke dalam syurga, apakah dalam neraka. Peunentuan terakhir. Ulama sufi menyatakan, ureueng nyang brok até maté dikhawatirkan maté di luwa Islam. Ulama sufi menyatakan demikian dalam kitab sufinya. Sibeurangkasoe na sifeuet teukabô, ujub, ria, teukabô. Mandum na sifeuet nyan, dak lôn na mak. Tapi beuna beurusaha untuk tapinah, na keinginan untuk peuhanco sifeuet nyan. Beuna keinginan untuk robah sifeuet nyan. Bèk nyang carông si geutanyoe gob bangai mandum, teumeunyok ngon wie. Nyan meunyo hana kèe sapeue keu. Nyan meunyo hana kèe meulasah nyan hana lheueh. Nyan hana kèe meuseujid nyan hana lheueh. Nyan hana kèe dakwah nyoe hana malam nyoe. Ék leubo. Nyan sifeuet nyan geuyue peuhanco. Karena nyan peunentuan terakhir. Ulama sufi geupeugah, sibeurangkasoe nyang bermulazamah deungon até nyang hana gèt, deungon sifeuet nyang hana gèt, dikhawatirkan maté di luwa agama Islam. Naudzubillah, summa naudzubillah. Keupeue geumeuratéb boh sabah, ubé-bé boh sabah Nabi Adam? Ubé-bé aneuk pineung boh sabah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hana masalah meuratéb, tapi até beugèt. Suboh awai gobnyan troh. Teubiet suboh bak masjid, awai gobnyan peugah keu gob. Nyoe mak, até beugleh. Pai duek até, dua jari di bawah susu sebelah kiri. Jimat. Oh, bèk, bèk, bèk. Nyoe hinoe duek até. Dua jari di bawah susu sebelah kiri. Putra hinoe bak até, ujub, ria, teukabô, iri, dengki dan sebagainya. Nyoe hinoe duek. Geukheun maksiet batin. Lawan jih putra ikhlas, ridha, tawakal, putra lom sabar. Nyang geukheun ibadah batin. Ureueng nyang gleh até toe ngon Allah Taala, ureueng nyang toe ngon Allah Taala geubri keuleubehan dan keumuliaan lé Allah Taala. Contoh Abuya Syekh Khalil Bangkalan. Abuya Syekh Khalil Bangkalan hai mak sidroe ureueng nyang gleh até toe ngon Allah Taala. Ureueng nyang toe ngon Allah Taala geubri keuleubehan. Putra keuleubehan Abuya Syekh Khalil Bangkalan, geuwoe u gampông dari Arab, geumé ureueng u Arab. Geuwoe u gampông. Teungoh jép kupi, meusti bak keudè kupi. Troh Abuya. "Hai. Singoh tajak u Arab, beuh." Singoh jak u Arab mak. Ka meuthon ukeue pih. Nyan ban Abuya watèe geupakat ureueng. Abuya Syekh Khalil Bangkalan. Geubri keuleubehan lé Allah. Singoh jak u Arab, beuh. Singoh jak u Arab, geutanyoe teungoh tajép kupi. Troh ngon teuh, singoh jak u Arab, nyan putra lam ulèe teuh. Paléng-paléng gata kheun, "Eh, malam, eh." Pèk nyang na hu lampu na kah, "Eh, malam." Tapi nyoe Abuya kheun. Singoh jak u Arab, beuh. Tahe ureueng nyan. Hah? Singoh jak u Arab. Singoh Abuya, singoh. Ha, singoh aju, singoh. Nyan nyoe ka. Meukiban cara Abu? Woe rumoh peugah bak peurumoh singoh tanyoe beurangkat u Arab. Geuwoe, sira geuwoe geuseumike, kiban cara kupeugah bak peurumoh. Troh u rumoh, peurumoh teungoh geumusok. Teungoh geumusok peurumoh. Geudong lakoe bak pintoe. Nyan paih that ikheun. Peue? Bu ka lheueh. Ka. Bena bacée lôn boh lam tah mandum. Ho nak jak, meukawen laén. Kon. Lôn singoh keuneuk jak u Arab. Geubeudôh peurumoh bak dhoe geumat. Na su'uem ulée nyan. Hai tamong lam pikeran geusingoh jak u Arab. Hai tamong. Nyan soe ka peungeuet droeneuh lom? Hana. Abuya pakat jak. Abuya teuh. Abuya Syekh Khalil. Idéh i Bangkalan. Neutuho rauh, kutuho. Singoh seupôt peuet droe jak. Abuya geudong binéh laôt. Nyang keu lagée nyoe geudong Abuya binéh laôt. Arakan di likot. Peuet droe. Geukheun lé Abuya, "Keunoe geusée ukeue mandum. Rot noe dua, rot noe dua. Mat jaroe lôn." Mat jaroe Abuya. Pét mata. Pét mata. Meunyoe gohlom kuyue bleuet, bék bleuet-bleuet, na kadeungoe? Meunyoe ka bleuet, nom lam laôt, han meurumpok euma keuh. Na kadeungoe? Na. Awak nyoe si awak éh meulasah beureugon, awak pinah-pinah jakrong watée éh. Ikheun bak ngon, nyoe bék keumayang, na kadeungoe, laôt ikheun. Sira pét baca. Yue baca lé Abuya. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, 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 ya Hayyu ya Qayyum. Nyang yue baca lé Abuya. Sira mat jaroe Abuya, bék peuleueh-peuleueh, pét mata. Meunyoe gohlom kuyue bleuet, bék ka bleuet. Pét mata ureuëng nyoe. Mulai. Mulai teuk. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, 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 ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Bleuet. Meusidroe han jeuet bleuet. Bleuet. Bleuet, bleuet. Bai kalon hai mak kubu Rasulullah ikeue. Nyang sidroe hana geubleuet. Nyang geutinggai lé rumoh meunoe, "Ndrauh han tuho," ikheun lé peurumoh. Nyan nyang hana bleuet. Ikheun lé ngon geuh, ka bleuet, ka troh. Han geubleuet. Tinggai geuh laôt ikeue. Geukheun lé Abuya, "Bleuet!" Bleuet. Ban geukalon kubu Nabi keu a geuklik. "Abuya!" "Peue?" "Kubu Nabi." "Keuneuk Nyan neukalon. Itanyoe meunyoe taneuk teh jeuet di. Meusinyoe yoh warab treb mantong itanyoe. Ci teh ayong laén teuk saboh dua ngon Abu di rumoh. Insya Allah troh, ci lé. Asai beuyakin. Asai beuyakin, ci teh, geukheun lé Abu, hai. Bah taci peubuet lé ata Teungku Yusri peugah bunoe, taci teh. Tanyoe kan yoh warab treb mantong. 8 thon teuk kadang ka cikok teuh. Makiban man, ceuh aneuk miet lé keunoe mandum. Hai nyak, nyoe kan keuneuk peubuet ata geupeugah lé Teungku Yusri bunoe. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. I kamoe hana meutuwah yakin meuhadra nyan. Nyoe pat péng hana ngon kajak sikula. Ngadoe keu bèk kamoe pake. Aneuk, meusti teukeudi eunteuk saboh lôn abu, lôn abu teungoh kuwirit gadôh, bèk ka seutôt aneuk meutuwah. Lôn ka warab aneuk. Na ka deungoe? Na. Dada kheun, salam mandum ngon aneuk, com-com ul. Hai mak keuneuk jak warab tu, Pak. Geuwirit teuk dua. Suboh geuwirit, ka siap, geukheun lé abu, ka siap. Aneuk miet ka lheueh ta-eu, kuak eu lé sigoe teuk. Beudôh geujak eu lé aneuk miet geucom, aneuk miet geutuah, geutuah. Ha. Geuduek teuk lé abu, bom sabah bak jaroe. Kiban ka siap? Ka. Nyiek-nyiek ka lheueh ka toh. Nyoe bèk ka bleue-bleue. Leupah lôn sangkot kata. Geuwirit teuk dua. Pet. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. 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 Bleuet! Bliak geubleuet. Bah lam krong batèe liek bandua geuh. Teungoh geukuon batèe di dua geuh. Peubuet lam krong batèe liek, até teuma aneuk kot. Nyoe hana gleh. Boh lôn nyang peugah, boh droeneuh nyang deungoe mak. Neupiké droeneuh watèe ureueng ka peugah haba raya-raya su inoe ka gleh tan. Uku hayeue teungku nyan, nyan kok bèrèh ék leumo. Suruban bak ulèe, suruban, suruban nyoe keudeh. Nyoe ka gak. Nyoe keuh. Ngon peue tapeucah tanyoe? Kareuna geukheun lé, kareuna geupeugah lé ulama sufi, walau malem, beuthat beumalem lé geutanyoe, meunyoe nyoe hana beutôi, teutap asoe nurah. Beutana beumalem, beumalem geupo lam awan, cukôp geularang, geularang teuka buria. Beutana beumalem, beumalem geupo lam awan, cukôp geularang, geularang teuka buria. Uroe akhirat neubri balasan, teumpat ureueng nyan, ureueng nyan dalam nuraka, di dalam nuraka bandum geutanyoe wajéb turi droe. Asai geutanyoe pan asai mula, bak ié sititék asai geutanyoe Tuhan peusampoe keu manusia. Tuhan peusampoe keu manusia. Nyoe peugleh. Asai nyoe ka gleh, dumpeue paih. Meunyoe nyoe hana gleh, dikhawatirkan maté dalam keuadaan hana seulamat iman. Naudzubillah, summa naudzubillah. Nyoe keuh lhée peukara nyang wajéb tapeubuet lé geutanyoe. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Umu 15 thon lewat siminét. Gohlom tabeudôh tamita iéleumé untuk taturi Allah Taala, siminét nyan desya rayeuk deungon dua. Uroe nyoe meu'ah cakap, 15 thon lewat 60 thon. Gohlom tabeudôh tamita iéleumé untuk taturi Allah Taala sama dengan 60 thon dalam keuadaan meudesya rayeuk. Nyang gohlom maséh desya tinggai seumayang. Gohlom maséh desya taupat gob tinggai beuet dalam keuadaan desya rayeuk. Usahakan peurintah Rasulullah, Nabi geupeulahé pada 12 Rabiul Awal, umu 23 thon. 23 thon Nabi geupeujuangkan agama Islam. 25 thon Rasulullah kawen deungon Khadijah, umu 40 thon geuangkat jeuet keu rasul. Dikala Rasulullah memperjuangkan agama Islam, tiga modal yang beliau kedepankan, iman, ilmu, dan akhlak. Nyang keujeuet lé geutanyoe mak iéleumé, aneuk na jak beuet, peurumoh na geubeuet, aneuk lakoe na geubeuet, insya Allah rumoh tangga gét. Apabila rumoh tangga nyoe ka gét, insya Allah masyarakat akan gét. Apabila masyarakat nyoe ka gét, insya Allah nanggroe akan gét. Apabila nanggroe nyoe ka gét, maka neukheun lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Seandainya masyarakat yang ada di suatu daerah beriman, bukan sekadar beriman, tetapi berbarengan dengan takwa, menjalankan segala perintah, yang namanya perintah dijalankan, yang namanya larangan ditinggalkan, la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Pasti Kami curahkan keberkatan rizki yang ada di langit dan Kami angkat rizki yang ada di bumi. Tujuannya adalah untuk menjadi nikmat dan rahmat bagi mukmin dan muttaqin. Ngon beuet bahagia di dunia, ngon beuet bahagia di akhirat, deungon beuet bahagia donya dan akhirat. Nyoe keuh haba nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Jeuem ka po 12 leubeh bacut. Pat nyang na salah mohon dimaafkan mak. Jinoe bék ilée neubeuet punggong, sama-sama tabeuet jaroe untuk tameudoa acara malam nyoe beugeuridha lé Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe na lewat-lewat keudeh bak lôn mak neupiôh. Na ton lewat keudeh simpang tamah. Nan teumpat simpang tamah. Simpang tamah mak lewat Geudong Pasé. Meunyoe neubeurangkat dari Peurunoe neuék moto, neutanyong bak awak, bak supir moto, neupeutreulông simpang tamah. Hana supir nyang hana tupat. Sabab simpang tamah nyan bingkulan patah, patah that jih. Ukuran patah bingkulan bék ilée ureuëng bui habéh ikoh. Nya, nyan ban patah bingkulan. Kon haba tapeugah-peugah. Na bui lét bui lé ureuëng watée troh bingkulan simpang tamah habéh ikoh, payah jak tupat lam arak mi maté. Nyan ban patah bingkulan simpang tamah. Nyan ho Teungku, lewat Lhokseumawe, lewat Geudong, lewat Simpang Mulieng, lewat Simpang Jubrek, simpang tamah bingkulan patah, arah-arah Lhoksukon. Lôn tuan rumoh bak binéh jalan lam dayah inan bacut. Mantong dayah ureuëng syiek bacut. Nyang keuh ban lewat-lewat kadang simpang tamah, neupiôh. Kadang peue-peue lé inan. Meusoe ban honda meuseue. Ataupun kabéh asoe lam dompet meuseue. Ha, neupeugah bak ureuëng, "Kamoe hinoe na Teungku Yusri, nan turi nyang keunan jak mé ju rumoh." Insya Allah lheueh pajoh khori-khori dompet laén na. Hai dompet na, asoe mita keudroe na. Meunan lah, pokoknya na basa-basi. Hana jiôh mak. Asai meunteng neupeugah, bék neupeugah meusi telepon. Nyoe mi, nyoe Kak Fatimah ideh Blang Dalam. Ni hana kuturi. Kiban cit neumé ju rumoh, peugah, "Teungku, lôn di Blang Dalam bak dakwah uroe nyan." Nyoe, nyan kamoe ho ju nyan meunan. Nyang bék ipeudrop ureuëng nyan han kutem. Awak Blang Dalam ipeudrop di gampông, beukeumah inan. Ipeudrop meusti gara-gara inong, nyan han kutem. Pulon sabu-sabu nyan han. Nah, man meunyoe abéh boco ban honda meuseue ataupun putra mantong keujadian simpang tamah, nyan mak na geutanyoe hideh. Meunyoe lewat-lewat neupiôh mak bak lôn arah Lhoksukon lewat Geudong Pasé, Aceh Utara, simpang tamah, bingkulan patah. Nyang keuh mak doa na mantong kamoe malam nyoe muwoe. Ha, keuluwarga lôn hinan i Beureunuen geuwoe keunan, ilôn lôn woe teuk. Beungoh lôn peukheun, ateueh arak suboh lôn ék moto keudeh woe. U simpang tamah. Singoh na acara, óh lheueh doa droeneuh beuseulamat, bék na halangan dan rintangan, beuseulamat dalam perjalanan. Amin neukheun. Óh lheueh neumeudoa keu lôn mak, beumudah raseuki, amin neukheun. Ha, droeneuh hom neuh. Jeuet. Jeuet meunan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, malam nyoe kamoe, ya Allah, meupeurayeuk uroe lahé Nabi Droeneuh, ya Allah. Keukaséh Droeneuh, ya Allah. Panghulée kamoe, ya Allah. Ngon beureukat neubri, ya Allah, ngon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi mulai bunoe uroe sampoe án malam nyoe. Nyoe kamoe nyang hadir keunoe, ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya dua ureuëng syiek kamoe, ya Allah. Neupeuteutap kamoe dalam ibadah, ya Allah. Neupeumaté kamoe dalam keuadaan beuseulamat iman, ya Allah. Dan, ya Allah, neupasoe kamoe singoh dalam syeuruga beuseurta Nabi Droeneuh, ya Allah, deungon Rasulullah. Neupeumudah raseuki kamoe, ya Allah. Ha, amin. Nyang ka lheueh kumeudoa, bék peugah hana kumeudoa. Ha, cuma ngon basa Arab saja, bék peugah hana kumeudoa, basa Aceh, sabab tanyoe meunyoe kon basa Arab han jeuet. Ha, hana kira doa. Ha, nyoe beuet jaroe, tabaca doa. Lheueh meudoa teuk, Fatihah bah habéh, karena Fatihah nyan ubat. Óh lheueh Fatihah seulaweuet. Mangat geuturi lé Rasulullah malam nyoe nyang ka hadir malam nyoe keunoe. Habéh seulaweuet baru sama-sama tamuwoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allahu ya Karim. Wa walidina wa jami'il muslimina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah, wa salamatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal mauti wa rahmatan indal mauti wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti wa najati minan nari wal afwi indal hisab. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin. Waftah lana fa innaka khairul fatihin. Wahdina wa najjina minal qaumil zalimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma astajib du'ana wasyfi mardana warham amwatana. Ya Rahim, ya Rahman, ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ihdinas siratal. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Pat na haba nyang salah, bri that ulôn tuan lakée meu'ah. Pat na haba nyang teupeh, nyan juga ulôn tuan lakée meu'ah. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.